Lwj Xeeb tseeb tiag lawm, lub keeb xeeb txawm los ntawm yog ib tug tub huab tais nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej, tiam sis muaj ntau tsav ntau yam teeb meem tau muab Lwj Xeeb quas cai hlo los ua ib tug tub ntsuag nyob tsis muaj niam tsis muaj txiv, nrog niam qhuav txiv qhuav nyob, nrog ib tug pog nyob uas Lwj Xeeb ntseeg hais tias yog Lwj Xeeb pog tseeb tiag. Tom qab Lwj Xeeb pog tuag lawm ces kuj los nrog niam qhuav txiv qhuav nyob. Tom qab niam qhuav txiv qhuav tuag lawm ces kuj los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob, thiab tau dhau mus ua pab pawg hma dawb, thiab tau mus ua tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb. Vim yog Lwj Xeeb lub peev xwm txog thaum kawg thiaj li tau coj tau pab pawg hma dawb coj los zwm rau Tsoom Fwv uas yog tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag hu ua txiv huab tais Tsav Fwj Koob no. Ces ho ncaj rau lub sij hawm thaum uas txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov tau tso lub ntiaj teb tseg, thaum no thiaj li tau teeb tsa tau ib tug txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab uas yog tub huab tais Lis Koob Thaij. Thaum Lis Koob Thaij tau sawv los ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab, vim yog txoj kev rhiab ntshai tsam lwm tus huab tais ho tsis txaus siab ho tsa sawv kev tsov rog nrog nws, nws thiaj li tau tawm ib tsab cai hu tag nrho txhua txhua tus txiv huab tais kom nyias cia li tso nyias tus neeg uas nyias hlub tshaj plaws tuaj mus kawm txuj nyob rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog. Vim nyob rau hauv no yuav muaj cov xib fwb muaj txuj siab thiab tshaj lij nyob rau hauv no coob tshaj plaws. Txawm rau qhov yuav tsim kho nyias lub teb chaws ces kuj tsis muaj txiaj ntsig rau lawv sawv daws. Tsis hais yuav yog sab txiv huab tais Vaj Hmoob los yog hais tias sab rau cov txiv huab tais txhua leej txhua tus los yeej muaj txiaj ntsig tag nrho. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwj Koob nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiaj li tau tso nws tus muam tuaj mus. Lub luag hauj lwm uas tshwj xeeb tshaj plaws, nws yuav tsum nrhiav kom tau ib tug tub rog uas nws ntseeg siab nrog nws tus muam tuaj mus mas nws thiaj li yuav kaj siab. Nws thiaj li tau teeb tsa rau Lwj Xeeb ua lub luag hauj lwm ntawm no. Ces thaum no thiaj li ua rau Lwj Xeeb thiab nws tus kwv ntxaib uas yog Lis Koob Thaij nkawd tau tuaj mus nyob ua ke rau hauv tej lub vaj loog, ua rau txiv huab tais Vaj Hmoob pom Lwj Xeeb los xav ntshe yog Lis Koob Thaij, pom Lis Koob Thaij los xav ntshe yog Lwj Xeeb, thiab xav hais tias ob tug no yog tib tug xwb no. Ces qhov teeb meem zoo li no los kuj tshwm sim rau ntxhais huab tais uas yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob tus muam tib yam nkaus. Txog thaum kawg Lis Koob Thaij uas yog Lwj Xeeb tus kwv ntxaib ntawd thiaj li tau coj ntxhais huab tais Paj Nyiag tawm mus tsim teeb meem nyob rau sab nraud hauv lub nroog Vaj Hmoob. Cov neeg phem thiaj li tau raws tua. Txog thaum kawg Lwj Xeeb thiaj li tau los tham tsob qhov teeb meem uas nws tus kwv tau tsim zaum no, yam uas nws tsis paub txog hais tias yog leej twg tsim tiag. Ces cov tub sab thiaj li muab nkawd caum khiav los mus rau lub nroog Tiaj Nyom uas nyob rau yav qaum teb sab hnub tuaj ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Lwj Xeeb tau muab tus kheej coj los tiv thaiv ntxhais huab tais, txog thaum kawg nws thiaj li khiav dhau los mus rau sab qab teb rov qab los mus txog rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Ho ntxhais huab tais tau khiav los mus rau sab hnub tuaj thiaj li tau los mus poob rau hauv lub nroog Tiaj Nyom. Txiv huab tais nyob rau lub nroog Tiaj Nyom tau muaj kev ntsawv siab nrog lub nroog Tiaj Xyoob Dag los ntev, tiam sis tsis muaj ib qho pov thawj tim khawv qhov twg kom ua rau nws tau zoo sawv tsov rog. Vim li no, zaum no thiaj li yog ib lub zoo fwv tsam tshaj plaws uas tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Tiaj Nyom no yuav tsis tso kom tus ntxhais huab tais nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag dim mus rau nws tus nus ib zaug hlo li. Nws thiaj li tau siv ib lub tswv yim qis qis coj los quab yuam kom txiv huab tais Tsav Fwj Koob cia li faib ib nrab ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag rau lub nroog Tiaj Nyom, txawm rau qhov yuav coj tuaj pauv txiv huab tais Tsav Fwj Koob tus muam. Tiam sis txiv huab tais nyob rau lub nroog Tiaj Nyom yeej paub zoo lawm hais tias txawm yog Tsav Fwj Koob yuav kam los cov thawj txiv tsav xwm coob leej ntau tus yeej yuav cov nyom thiab tsis kam, ces yeej yuav sawv muaj tsov rog xwb. Qhov no ces tab tom mus dhos daws rau nws lub tswv yim thiab nws txoj kev ntshaw xwb ntag. Thaum nws paub li no lawm nws thiaj li tsis tos kom tsov rog tuaj txog ntawm taw rooj, tiam sis nws twb xa tub rog tuaj mus rau sab hnub poob uas tab tom ncaj rau yav qaum teb ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntag. Vim yog nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag tsis muaj ib tug thawj txiv tsav xwm twg uas kom ntse thiab tshaj li txaus yuav ntaus tawm tau yeeb ncuab lub tswv yim no. Tsuas yog muaj Lwj Xeeb tus xib fwb tib leeg xwb uas thiaj li ntaus tau txhua tsav txhua yam no tawm. Yam kaj nrig thiaj huv si hais tias yeeb ncuab yuav tsum tuaj li cas rau li cas tag lawm, thiab yeeb ncuab yuav tuaj npaum li cas txhiab leej rau qhov chaw twg los Lwj Xeeb tus xib fwb yeej ntaus nqi tau rau hauv nruab siab tiav tag. Ces Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li tuav lub fwv tsam no, txhawm rau qhov yuav ua kom Lwj Xeeb nws muaj txiaj ntsig rau huab tais ib zaug ntxiv. Ntawd ces yog Lwj Xeeb yuav tsum tau tiv thaiv lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawm no los ntawm Lwj Xeeb lub peev xwm ntawm Lwj Xeeb tus kheej ntag. Thaum Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus xib fwb nkawd raug xa tuaj mus nyob rau puag pem ciam teb ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag, Lwj Xeeb tus xib fwb tau hais rau Lwj Xeeb hais tias ntawd yog ib lub zoo hwv tsam kawg nkaus. Ib ces Lwj Xeeb nkawd rov qab mus ntaus lub nroog Tiaj Xyoob Dag, thiab Lwj Xeeb yuav tau teeb tsa nws tus kheej ua tus loj nyob rau hauv lawm xwb, txhais tau hais tias ntxeev siab rau txiv huab tais Tsav Fwj Koob. Qhov ob, ces yog nrhiav txhua lub hauv kev, txhua txoj hauv kev, txhua lub tswv yim tiv thaiv lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawm no, vim rau qhov hais tias txoj hauv kev nkawd tuaj zov ntawm no yeej yuav yuav tuaj coob heev. Nkawd cov tub rog uas txiv huab tais muab tuaj yog 50 leej xwb, ho yeeb ncuab cov yuav tsum yog li ntawm 5000 leej ntawd lawm, tshaj li ntawm nkawd cov 100 npaug. Seb Lwj Xeeb yuav xaiv txoj hauv kev twg. Yog xaiv txoj ib ces Lwj Xeeb yuav tau ua huab tais yam yooj yim thiab tsis muaj leej twg los txeeb tau. Yog xaiv txoj ob, yog hais tias Lwj Xeeb yeej, txiv huab tais yuav rov qab zam lub txim rau Lwj Xeeb, thiab rov qab muab Lwj Xeeb lub luag hauj lwm thiab lub meej mom thawj hauv rog loj tshaj plaws nyob rau lub nroog no rau Lwj Xeeb dua. Txhais tau hais tias Lwj Xeeb yuav rov qab tau mus ua qhev rau txiv huab tais, tsuas yog hais tias tau lub npe hais tias yog thawj hauv rog loj xwb. Tiam sis yog nkawd xaiv txoj ob no yog hais tias nkawd swb, txhais tau hais tias Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus xib fwb ob leeg caj dab tu xwb. Thaum Lwj Xeeb hnov li no lawm, thaum paub hais tias qhov txiaj ntsig uas nkawd yuav tau txais ntawm ob txoj hauv kev no zoo li cas tag los Lwj Xeeb yeej tawv qhawv tawv qhi thiab tsis kam ntxeev siab rau Lwj Xeeb tus thawj coj uas yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob. Lwj Xeeb tau hais ruaj nreeg ruaj khov hais tias li cas los Lwj Xeeb yuav tiv thaiv lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawm no, txawm yog swb es rov qab nqa caj dab mus teem saum tuam tsob rau txiv huab tais tau txiav xwb los Lwj Xeeb yeej lees txais tau. Txawm yog txhua leej txhua tus yuav ntxeev siab tig nraub qaum rau Lwj Xeeb tag los Lwj Xeeb yuav tsis ntxeev siab thiab tig nraub qaum rau ib leej twg. Thaum Lwj Xeeb hais ruaj khov li no lawm, Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li nyooj lawv ib suab hais tias, Zoo kawg nkaus, koj tsis yog hais tias yog ib tug neeg siab tawv xwb, koj tseem yog ib tug neeg siab ncaj ncees heev. Puas tab ntawd kuv tsuas lam sim koj siab xwb, yog hais tias xaiv txoj hauv kev ob lawm, kuv mam li muab txoj hauv kev taug rau koj. Ces Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li tau kom Lwj Xeeb mus sau 500 leej tub rog thiab coj cov tub rog coj los fiab muaj zeej ib leeg 10 tus. Ces Lwj Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim nkawd thiaj li tau ua raws li xib fwb tej lus txib ntawd. Tau ob hnub tom qab lawv fiab tau cov tub rog muaj zeej tag nrho yog 5000 leej, muab coj los txhos puv nkaus rau lub zeeg tiaj lub yeej rog me me uas Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus xib fwb nkawd tuaj zov ntawd. Ho cov chij ces nplawm nrov plig plawg, tag nrho muaj peb tug thawj hauv rog loj. Tus thawj ces txawm yog Lwj Xeeb ntag, ho ob tug chij uas sau ob tug thawj tub rog loj nyob rau ob sab ces txawm yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob ob tug thawj hauv rog uas thaum ub Lwj Xeeb tsis tau los, es ob tug thawj hauv rog loj tshaj plaws ntawd ntag. Thaum no lauj, nyob ze ntsia mas yog cov niag muaj zeej xwb, tiam sis nyob deb ces cov tub rog sawv ua phiaj yuav thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Mas nyob rau ntawm lub zeeg tiaj lub yeej rog ntawd ntsia tuaj mus rau puag tim dawm tsuav, pom neeg, yog hais tias tsis muaj leej twg, yog ib leeg xwb mas tseem xav hais tias yog liab cuam xwb, ho pom nyuj twm yog tsis zoo saib mas tseem zoo li kauv thiab sai xwb. Tiam sis yog sawv ua tsheej phiaj lawm ces paub hais tias yog neeg lawm ntag. Lwj Xeeb tus xib fwb hais rau Lwj Xeeb hais tias, yog hais tias yeeb ncuab cov tub rog uas soj ntsuam kev ntawd tuaj txog rau puag sab tid lawv ntsia tuaj yuav tsis paub hais tias cov muaj zeej no yog muaj zeej xwb, lawv yuav xav hais tias yog neeg lawm. Tsis txhob cia kom lawv nkag tuaj ze tau thiaj paub tau hais tias ntawm no yog muaj zeej no. Ntawd ces yog koj yuav tsum coj 50 leej tub rog no mus zov nyob rau ob sab roob tsua ntawd kom tag kom lawv nkag txhob tau tuaj ze li ntag. Thaum nyob rau tim zeeg tiaj no los muaj tub rog, nyob rau saum ob sab tsua los roob zeb roob tsua nrov nroo nreb, thaum no yeeb ncuab yuav ntshai. Yog hais tias yeeb ncuab paub qhov tseeb, peb 500 leej tub rog no xwb yuav tawm tsam tsis yeej yeeb ncuab na, thiab cov tub rog uas koj sau los tshiab no yog tib co niam txiv laj mej pej xeem, nyuam qhuav txo tso, kob txua kob hlaub, tso riam tso tauv tseg xwb, lawv yuav tsis muaj txuj dab tsi uas yuav los tawm tsam yeej yeeb ncuab na. Tsuas yog mus sawv hem xwb, dua ntawm qhov sawv hem ntawd lawm ces tsis muaj lwm qhov uas yeeb ncuab yuav ntshai li lawm. Thaum no ces hnub thib peb kiag lauj, txij ntua thaum uas Lwj Xeeb thiab nws tus xib fwb tuaj txog ntua rau hauv lawv lub zos, lawv lub nroog Tiaj Nyuj Qus ntawm no, Tau peb hnub xwb, ces Lwj Xeeb thiab nws tus xib fwb nkawd twb ua tau ntau npaum li no lawm. Hnub thib plaub kiag Lwj Xeeb tus xib fwb hais rau Lwj Xeeb hais tias hnub no yeeb ncuab yuav tsum tuaj txog lawm. Tiag tiag lawm yog hais tias ncav tiag mas kuv twb yuav kom nej mus nyob puag tim ob sab roob tsuas tid tos puag hnub hmo lawm. Tiam sis xav hais tias peb ua qeeb kawg nkaus, zoo qhov hais tias yeeb ncuab tuaj qeeb. Hnub no na nej kav tsij faib 250 leej mus rau sab laug, 250 leej mus rau sab xis, nce mus sawv rau saum cov kis tsua saud kom thoob kom tag, nyias npaj nyias lub pob zeb ntag, npaj nyob tsam tsam yeeb ncuab ho tuaj tiag. Thaum nej nce mus txog rau puag saum ob sab roob tsua saud tag lawm, qhov xub thawj tshaj plaws yog nej sawv daws yeej meem phov yeej meem khob ntag, kom tej liab cua tej nas noog uas nyob ze rau ob sab roob tsua ntawd ya khiav kom tag, txhob muaj ib tug twg los ze los quaj tau li. Lwj Xeeb thiaj li noog rau Lwj Xeeb tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog ua cas ho ua li ntawd ko? Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, yog thaum lawv tuaj txog rau puag tim lub dawm tsua tid lawm, yog ob sab tsua ntsiag txiaj ntsiag moo to, tsis muaj suab sab dab tsi nrov, lawv yuav xav hais tias nyob rau ob sab roob tsua ntawd yuav muaj tub rog nkaum rau saud coob heev, txog qhov hais tias nas noog tsis muaj tsab peev xwm yuav ya los ze, yuav ya los tsaws tau rau saum ib tsob ntoo saud hlo li. Tiam sis yog thaum lawv tuaj txog suab kab suab noog quaj nrov nkoov ntsim, txawm yog hais tias nej yuav phov khob nruas nrov tig tuag los, lawv yuav paub hais tias ntawd yog hem lawv xwb, lawv yuav tsis ntshai nej, vim rau qhov nej tsawg dhau lawm twb tsis txog qhov yuav lawv tau cov nas noog ntawd khiav. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb, tiam sis yog lawv tuaj txog ntsiag to es lawv ho nam ntxiag los neb yuav ua li cas? Xib fwb thiaj li hais tias, Yog thaum zoo li ko lawm, ces siv lub tswv yim xub thawj puag ta kuv hais uas nej mus txog ntua, npaj ib leeg lub pob zeb loj ntag, yog lawv nam los tiag ces do pob zeb rau xwb, tom qab ntawd mam li tawm los tua hneev rau. Siv kom tag nrho nej lub peev xwm, tsis txhob cia kom lawv hla tuaj dhau rau lub dawm no, tuaj ze txog qhov pom tau hais tias cov tub rog no yog muaj zeej. Yam tsawg kawg los kom lawv pom nyob deb deb ntsia xwb, lawv thiaj li yuav tsis paub qhov tseeb, vim rau qhov peb cov tub rog no yog hais tias ntsia dhau li 15 feeb lawm yuav paub hais tias tsis yog neeg. Tsis muaj tus neeg twg yuav sawv tau tib pob qhov qub uas tsis nti, nkag siab lawm los pom. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Xib fwb, nyuag yaus to taub txhua yam lawm. Ces hnub no lauj, Lwj Xeeb thiaj li coj tag nrho 500 leej tub rog no faib kiag ua ob pab, ib pab 250 leej, nce kiag rau ob sab roob tsua. Thaum no Lwj Xeeb lawv nyuam qhuav nce mus phov zoj tib tib tooj tooj thiab qw ib auj, ua rau tej nas noog mas ya npoj ntws khiav rau plig plawg, ntxeev loo ntxeev lawm rau sab roob tsua no mus tsaws kiag rau puag sab nraum ub tag nrho. Tej liab cua ces khiav zom pes zaws rau ub rau no, ploj qab ntais, ntsiag zoj xwb ntag. Ua ciav Lwj Xeeb ntsia kiag rau puag sab roob sab nraum ub ncho pa lug tuaj, ncho pa au niab hov, tiaj suab puam ces tsaus nti tuaj lawm lauj. Suab tsis txheeb li, tiam sis raws lub qhov muag ntsia lawm, cov tub rog mas yeej ua ib pab ib pab, ib pab no thaj tsam li ntawm 100 leej, ib pab thaj tsam li ntawm 100 leej. Lwj Xeeb muab suav tag nrho txhua txhua pab lawm, thaj tsam li ntawm 5000 leej tub rog. Raws nraim li Lwj Xeeb tus xib fwb tau hais ntag, cov tub rog yuav tuaj rau sab no mas yuav tsum yog thaj tsam li ntawm 5000 ntawd tsis tsawg tshaj ntawd. Ua rau Lwj Xeeb mas plhom siab rau nws tus xib fwb kawg nkaus. Lwj Xeeb tus xib fwb piav tej xwm txheej no ua ntej thaum yuav tshwm sim mas piav npaum nkaus li nws qhov muag twb pom tag. Ua rau Lwj Xeeb xav zoj hais tias tiam neej no tsim nyog kawg nkaus uas Lwj Xeeb tau los paub xib fwb Paj Oos. Txawm yog kob tsov rog no yuav swb thiab yuav yeej los qhov ntawd tsis tseem ceeb. Thaum no Lwj Xeeb saib kiag tuaj ze zuj zus, cov chij uas nyob rau pem hauv ntej muaj tag nrho yog tsib tug, txhais tau hais tias tuaj tsib tug thawj tub rog tuaj ntaus kob tsov rog zaum no. Cov tub rog mas tuaj nroo nreb tuaj txog ntua rau puag hauv lub hauv hav, tshuav li 10 lub qua tsev ces nce los txog rau saum lub dawm no. Ntxeev lawv lub dawm no rau sab nraud ces yog Lwj Xeeb lawv lub yeej rog lawm xwb ntag. Thaum no cov tub rog thiaj li tuaj nres zom pes zaws rau hauv, ua ciav ntsiag to rau hauv lawm. Tos zoj ib nyuag chim zoj ua ciav tuaj kiag plaub tsib leej tub rog phov nees ntws tib tau lauj tib tau lauj tuaj txog ntua rau hauv lub dawm. Lwj Xeeb lawv nyob saum no ntsia mus rau hauv ces pom tseeb tseeb lawm ntag hais tias hauv yog leej twg. Thaum no Lwj Xeeb lawv cov tub rog nkaum nyob rau saum cov kis zeb kis tsua saum ntsiag to, ua ciav cov tub rog tuaj txog ntua ntawd ua cas ntsiag to xwb. Lawv nres zoj nees ib nyuag pliag zoj, mloog mloog tsis muaj suab sab dab tsi li, mus zoj nram hav tsa hlo tes los tsom saib, hu, ua ciav nyob rau puag tim lub nroog Tiaj Nyuj Qus, ua cas cov tub rog yuav pub ntiag lub yeej rog ces tub rog ntom nti ho saum tus ntsa yeej ces txhua txhua lub lawj yeej rog yeej muaj tub rog zov chij mas ntaus cua ntxiag nrov plig plawg xwb ntag. Saib kiag muaj peb tus thawj hau rog loj, tus loj tshaj plaws ces yog Lwj Xeeb, ho ob tug chij nyob rau ob sab. Tus nyob rau ntawm tus chij nyob rau ntawm Lwj Xeeb tus chij sab laug ces yog thawj tub rog Lauj Pov, tus nyob rau sab xis ces yog thawj tub rog Hawj Tuam ntag. Thaum tus tub rog ntawd pom dheev nws thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm twb hais tias Lauj Pov thiab Hawj Tuam nkawd yuav tsum nrog txiv huab tais Tsav Fwj Koob tuaj mus ntaus tsov rog nyob rau puag nram lub nroog Tiaj Nyos lawm no ne, vim li cas nkawd thiaj li tuaj nyob rau ntawm no thiab? Zaum no peb raug dag lawm lauj. Cia li rov qab mus ceeb toom rau thawj hau rog tam sim no. Ces lawv sawv daws thiaj li phov nees ntws rov qab vij voog lawm. Thaum rov qab los txog ntua, tus tub rog muab xov xwm no thiaj li ncaj qha los nqis plhuav nees thiab los txog ntua tsa zoj tes hawm zoj thiab hais tias, thawj hau rog Paj Kaub, nyob rau pem ntawm tsuas ntsiag to xwb tsis muaj ib lub suab sab dab tsi hlo li. Tiam sis nyob rau puag nram lub nroog Tiaj Nyuj Qus, muaj tub rog zov puv nkaus, yam tsawg tsawg mas twb thaj tsam li ntawm 5000 leej ntawd, thiab muaj peb tus thawj hau rog loj xws li yog Lwj Xeeb, Lauj Pov thiab Hawj Tuam lawm. Ho tus thawj txiv tsav xwm uas tuaj zov ntawd ces txawm yog yawg Paj Oos ntag, raws li ntsia cov chij lawm. Thaum no ua rau tus thawj tub rog Paj Kaub poob siab nthav. Paj Kaub thiaj li hais tias, Paj Oos no los? Nyuaj lauj zaum no. Tus tub rog muab xov thiaj li hais tias, Vim li cas thiaj li hais ntawm ko thawj tub rog? Paj Kaub thiaj li hais tias, Paj Oos tib leeg xwb ces twb txaus ntshai tshaj li tub rog txhiab pua leej lawm. Yog hais tias Paj Oos tuaj zov lub yeej rog ntawd lawm, xyov zaum no peb puas yuav muaj yeej. Ho saum lub dawm tsua koj hais ntsiag to saud, yog qhov chaw phom sij, yog qhov chaw tuag ntawm peb cov tub rog no ntag. Txog txij ntsiag to li ntawd ces txhais tau hais tias tub rog twb tuaj ntsaws kis puv cov kis zeb kis tsua saud tag lawm, nas noog thiaj li tsis tau muaj chaw tsaws. Ces thawj tub rog Paj Kaub thiaj li tig hlo rov qab phov nees ntws deb zog peb dag rau nram hav lub tsheb nees nyob rau nrad. Ces thawj tub rog Paj Kaub thiaj li hais tias, Tub huab tais, saum dawm tsua muaj tub rog zov, txhua yam tsis raws li siab xav, nyob rau sab nraum lub yeej rog tub rog puv nkaus 5000 leej. Yog li no nyuag yaus xav hais tias peb thim rov qab mus teeb yeej rog rau puag tim roob tid, mas tso tub rog tuaj soj ntsuam kom zoo, ntau dua tswv yim tshiab, peb mam li tsoo mus. Tub huab tais thiaj li hais tias, Hais li cas no? Thawj txiv tsav xwm twb hais rau kuv txiv hais tias lub nroog no ntshe tshuav tub rog lawm, es tseem muaj 5000 leej tub rog tuaj zov tau li cas thiab? Thawj hau rog Paj Kaub thiaj li tau hais rau tus tub huab tais lub nroog Tiaj Nyos uas yog tub huab tais Liaj Lug hais tias, Tub huab tais, qhov tseeb ces yog tsis muaj dab tsi tseeb. Tej zaum zeeb ncuab kuj siv tom txwv nti ntawm peb qhov muag los kuj tsis paub, tiam sis qhov zoo tshaj yog peb yuav tsum tau thim rov qab. Yog hais tias yeeb ncuab nqis tuaj, peb nyob hauv kwj ha no yuav tsis zoo rau peb. Thaum no ces lawv thiaj li thim rov qab mus teeb yeej rog nyob rau puag tim roob nqeeb lawm, thiab zov nyob rau nraud tsis muaj tsab peev xwm yuav nce tuaj ntaus tsov rog, tsuas yog hais tias lug lug rau pem lug lug rau nrad tawm twm rau ub rau no xwb. Vim hais tias txoj hauv kev no yog ib txoj hauv kev uas ti thiab nqaim kawg nkaus, tsuas yog muaj kiag tib lub dawm tsua no xwb thiaj yuav hla tuaj mus, ho nyob rau ob sab ces roob zeb roob tsua xov thaiv tag. Ces thaum no nyob rau puag nram lub nroog Tiaj Nyos los txiv huab tais Tsav Fwj Koob yeej tsis pom qab yuav ua cas mus txeeb tau nws tus muam los thiab, yog yuav tso nkag mus, nws tus muam caj dab nyob ntawm luag hniav ntaj xwb, ces nws yeej ua tsis tau li cas. Tsuas yog hais tias nyob tau zov seb txiv huab tais Liaj Dav Qhuav yuav muaj txheej txheem li cas ntxiv xwb. Ho nyob rau nraum lub nroog me Tiaj Nyuj Qus uas nyob pem qaum teb ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag no los txiv huab tais Liaj Dav Qhuav cov tub rog yeej tsuas tuaj zov xwb thiab, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo nkag mus. Ces nyob li ntawd Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus xib fwb los nkawd yeej paub txog qhov ntawd no zoo hais tias txawm yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob yuav coj txhiab pua leej tub rog mus txog rau puag nraum lub nroog Tiaj Nyos los yog hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag tseem nyob ntawm txiv huab tais Liaj Dav Qhuav xib teg, ces nkawd yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo nkag mus hlo li. Thaum no ua rau Lwj Xeeb nws txob siab heev, nws nyob rau saum roob tsua zov, nws thiaj li tsis qab siab zov li. Ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab los txog rau puag tim lub yeej rog uas muaj cov moj zeej tim no zov. Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, vim li cas koj thiaj li rov qab los txog ntawm ko, yog muaj teeb meem dab tsi? Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lwj Xeeb tus xib fwb hais tias, Xib fwb, txawm li cas los kuv lub hom phiaj thiab kuv txoj kev xav tam sim no yeej tseem txhawj xeeb txog ntxhais huab tais Paj Nyiag, vim yog tim kuv ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li poob rau luag hniav ntag. Yog li no, thaum lub sij hawm kuv mus zaum nyob rau puag saum hauv tsua saud ua rau kuv xav tawm hais tias tub huab tais Tsav Fwj Koob lawv txawm yuav coj txhiab pua leej tub rog mus los yeej tsuas yog mus zov ntawm txiv huab tais liaj dab qhuav taw ntsa yeej xwb, yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo nkag mus. Ho nyob rau tam sim no uas txiv huab tais liaj dab qhuav cov tub rog tuaj txog rau ntawm no los lawv yeej tsuas yog tuaj zov nyob rau tej taw toj roob tsua no xwb, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo nkag los tib yam nkaus vim paub hais tias peb nyob ntawm no zov lawm. Kuv xav hais tias qhov xwm txheej no tab tom tos seb puas muaj dab tsi tshwm sim. Xib fwb, kuv tsawg tswv yim, tiam sis koj yeej paub zoo lawm hais tias yuav ua cas thiaj li pab tau ntxhais huab tais puas yog? Tsuas yog tos ib lo lus txib ntawm txiv huab tais xwb. Yog li kuv thov koj muab txoj hau kev rau kuv xib fwb. Thaum no lub Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias, koj xav tau li ntawm ko, ces kuj yog koj tshaj lij kawg li lawm. Txog txij koj los txog ntawm no, kuv ntseeg hais tias koj yeej muaj koj ib lub tswv yim nyob hauv nruab siab lawm thiab. Ua koj sim tham los seb zoo li cas kuv mam li kho thiab ntxiv rau. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, xib fwb, kuv xav hais tias hnub no yog thawj thawj hnub uas lawv tuaj txog rau ntawm no thiab pom hais tias muaj tej yam txawv txav ua rau lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav nkag los rau hauv no. Yog li no kuv ntseeg hais tias ob hnub tom ntej no ntxiv lawv yuav tsum xa tub rog rov qab mus ceeb toom rau txiv huab tais liaj dav qhuav xwb hais tias ntsib teeb meem li no lawm yuav ua li cas, yuav thim los yuav ntaus ntxiv. Yog hais tias thaum lawv xa xov li no mus txog rau txiv huab tais liaj dav qhuav lawm, thaum no qhov hwj tsam uas ntxhais huab tais yuav dim los haj yam yuav tsis yooj yim. Txiv huab tais yuav thim rog thiab lub tswv yim no yuav tsis siv ntxiv, thiab thaum no txiv huab tais haj yam yuav siv lub tswv yim khuj no ntxiv. Vim hais tias yav tag dhau los txiv huab tais tsuas lam khuj xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nws twb yeej tso tub rog tuaj txeeb lawm, tab sis thaum nws paub hais tias txeeb tsis tau, thaum no nws yuav khuj tiag tiag. Thaum no ces yuav muab siav pauv av pauv teb pauv chaw lawm xwb tiag tiag ntag. Mas yog hais tias kuv mus daws tsis tau qhov teeb meem no, yog hais tias yuam kev es yog pab tsis tau ntxhais huab tais, ntshe tag tiam neej no kuv yuav tsis muaj ntsej muag mus ua thawj tub rog rau leej twg ntxiv lawm. Yog li no kuv lub tswv yim uas kuv npaj tseg yog thov koj tso cai rau kuv yuav raws txiv huab tais Tsav Fwj Koob qab mus. Thaum mus txog kuv yuav thov kom tag nrho txiv huab tais Fwj Koob cov tub rog uas yog 5000 leej ntawd, thiab yuav coj cov tub rog ntawd nce tuaj mus rau sab hnub poob ntawm lub nroog Tiaj Nyom rov qab los mus thaiv txoj hau kev yam ntsiag to tsis txhob pub rau txiv huab tais liaj dav qhuav paub, thiab siv tib lub tswv yim uas peb siv ntawm no, thiab peb yuav tsum tsoo ntes kom tau txiv huab tais liaj dav qhuav tus tub uas yog Liaj Lug. Vim tam sim no kuv tau mus soj ntsuam paub hais tias tub huab tais Liaj Lug tau tuaj nyob rau kob tsov rog zov no thiab nws tuaj so nyob rau nraum lub yeej rog sab nraud lawm. Tib txoj hau kev uas yuav pauv kom tau ntxhais huab tais rov qab los ces yog ntes kom tau tub huab tais xwb. Thaum no xib fwb yawg Paj Oos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, tseeb tiag los, tub huab tais Liaj Lug na nrog cov tub rog tuaj nyob rau nraum yeej rog nraud. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm xib fwb, tiag tiag lawm tub huab tais twb yeej tuaj puag thaum xub thawj ntxov lawm, tiam sis peb tsis paub xwb. Ces thaum no xib fwb Paj Oos thiaj li hais tias, zoo kawg, koj lub tswv yim ntawm ko los kuj zoo kawg nkaus li thiab. Tiam sis nej 5000 leej tub rog, tub huab tais Liaj Lug lawv 5000 leej tub rog, yog hais tias sib ntaus sib tua tim tim ntag mas tsis paub hais tias leej twg tog yuav yeej leej twg tog yuav swb, vim rau qhov cov tub rog sib nrawg xwb, tiam sis yuav tsum tau siv tom xwm thiab tswv yim los pab ntxiv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, qhov ntawd ko ntag, qhov kuv xav paub txog xib fwb, thov koj muab lub tswv yim. Xib fwb thiaj li hais tias, cia ua li no na, nej los puav txoj hau kev, thaiv txoj hau kev lawm, tsis txhob pub kom lawv xa tau ib tsab xov rov qab los mus rau txiv huab tais Liaj Dav Qhuav li. Thaum no txiv huab tais yuav tsis paub hais tias muaj teeb meem dab tsi tshwm sim los yog hais tias zoo li cas lawm. Tiam sis yog zoo li no tsis dhau ob hnub xwb ces txiv huab tais yuav tso tub rog tuaj thiab. Yog li no, muaj sij hawm tsis ntau, koj mus qhov no kom txog rau puag nraud yuav tsum siv sij hawm li ib hnub xwb mus txog ntua rau puag nraud txiv huab tais Tsav Fwm Koob tsis txhob so hlo li, nruab hnub hmo ntuj los tsis pw. Mas yog li koj tus txiv nees yuav sab heev. Koj mus hnub no ib hnub tsaus ntuj koj yuav tsum mus txog rau puag nraum lub zos Hav Npos lawm. Nyob rau nraum lub zos Hav Npos nraud muaj ib tug txiv yawg nyob rau puag pem hauv zos. Nws tu tau nees coob heev tiam sis nws yog ib tug yawg uas qia dub kawg nkaus li. Nws yeej tsis kam yuav faib ib tug txiv nees ib tug nees twg rau nws tej me tub me nyuam hlo li. Tab sis koj mus koj hais rau nws hais tias yawg Paj Oos tso koj tuaj. Yog li lo lus thov thaum ub, yog li kom nws xav txog tus txiaj ntsig thaum ub uas yawg Paj Oos tau cawm nws txoj sia, es yawg Paj Oos tau hais rau nws hais tias ib hnub twg yawg Paj Oos yuav thov tuaj xam nuj nqi ntawm nws. Ntawd yog kuv xav tau nws ib tug txiv nees. Thaum koj hais li no lawm, tus yawg ntawd yuav tsum muab ib tug txiv nees rau koj xwb, koj thiaj li yuav mus tau txuas ntxiv na. Thaum koj mus txog nraud lawm, koj yuav tsum mus piav tag nrho txhua txhua yam rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob, kom txiv huab tais thim rov qab nws lub yeej rog coj mus teeb kom deb li ib lub kwj ha rau sab tid, kom muab cov thawj tub rog cov chij txho kom puv nkaus rau. Tseg ob peb tug tub rog nyob rau hauv ntxuaj thiab nplawm av kom ncho pa au niab qw thiab khob nruas kom nrov ntshoo nrooj, ib yam li thaum cov tub rog tseem nyob, ces koj mam li coj 5000 leej tub rog ntawd tawm mus, txhawm rau qhov kom txiv huab tais Liaj Dav Qhuas txhob paub txog peb lub tswv yim. Koj yuav tsum coj cov tub rog tuaj kom txog rau ntawm tub huab tais Liaj Lug lawv cov tub rog lawv lub yeej rog qub qab kiag ntag. Nyob rau hnub thib peb ntawd, nyob rau hnub thib peb ntawd tau lub hnub qaij nrus, kuv yuav txhib kom cov tub rog uas mus zov rau ob sab roob tsua ntawd nqis los kom tag. Thaum no tub huab tais Liaj Lug lawv yuav tsoo tuaj. Thaum lawv tsoo tuaj lawm nej mam li ntaus nram qub qab tuaj mus, kuv mam li nrhiav lub tswv yim puav kom tau tub huab tais Liaj Lug nyob rau saum lub dawm tsua saud. Cia rau kuv sau ib tsab ntawv rau koj, nqa mus rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob. Hnub thib plaub kom nws muab tsab ntawv no xa mus rau txiv huab tais Liaj Dav Qhuas, ces txiv huab tais yuav tau txiv huab tais tus muam rov qab. Ho nyob rau hnub thib rau, yuav yog hnub uas txiv huab tais yuav rov qab muab tag nrho koj lub hwj chim rau koj Lwm Xeeb. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, xib fwb, kuv zoo siab kawg nkaus rau koj tej lus. Thaum xub peb nyuam qhuav tuaj rau ntawm no, kuv hais rau koj hais tias txiv huab tais muab wb ntiab coj mus nyob rau puag pem ciam teb tsis muaj hauj lwm. Zoo yam li txiv huab tais ntshai thiab txhob txwm muab wb txav deb tshaj plaws. Koj hais rau kuv hais tias yog lub zoo fwv tsam tshaj plaws, koj muab ob txoj hau kev rau kuv xaiv. Txoj ib yog txoj yooj yim thiab tau zoo, tiam sis kuv kuj xaiv txoj nyuaj uas yog txoj ob. Koj kuj hais txhua tsav txhua yam npaum nkaus li uas koj twb pom ntawm koj qhov muag tas. Txog thaum kawg kuj tshwm sim raws li koj hais. Zaum no koj rov qab hais txhua tsav txhua yam rau kuv, hais txog tej xwm txheej yuav tshwm sim li peb plaub hnub tom ntej no ntxiv, ua rau kuv kaj siab thiab ntseeg tau lawm hais tias koj tsov rog zaum no yuav tsum yeej xwb. Koj muaj txiaj ntsig rau kuv kawg nkaus li xib fwb. Txawm yog yuav tas tiam no los ntshe yuav pauj tsis tau koj tus txiaj ntsim xib fwb. Xib fwb thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, tsis txhob xav hais tias yog txiaj ntsig, kom koj xav hais tias tib neeg leej twg paub ntau ces tus ntawd yeej xwb. Txhua yam no los kuj tsis yog kuv lub tswv yim. Kuv tau tshawb fawb thiab kawm paub ntoj ncig mus rau txhua txhia qhov chaw thiaj li kawm tau lub tswv yim no los ntawm ib tug txiv huab tais, tsis yog ib tug txiv huab tais uas muaj suab npe nrov, tiam sis txhua tus neeg ntse yeej ntshai. Ntawd ces yog txiv huab tais Zeej Yim ntag. Tsis hais yuav yog kev ntaus tsov rog, kev siv tos txwv nti ntawm yeeb ncuab qhov muag. Thaum Lwj Xeeb hnov dheev li no, ua rau Lwj Xeeb lub ntsej muag ntshaus zog. Lwj Xeeb tus xib fwb twb tshaj lij npaum li no, tiam sis nws tseem qhuas Lwj Xeeb tus yeeb ncuab xwb thiab uas yog Zeej Yim. Lwj Xeeb tus xib fwb tau piav txog hais tias lub tswv yim uas fiab nqeeb uas muaj zeej siv ua tub rog li no, yog lub tswv yim uas thaum ub Zeej Yim, txiv huab tais Zeej Yim tseem tsis tau ua txiv huab tais, nws thiab nws tus thawj hau rog uas yog Kav Tsawb nkawd tau siv lub tswv yim no nyob rau ntawm tus ntug dej liab, txhawm rau qhov yuav los txeeb kom tau lub nroog roob zeb qua poj ntawm tus txiv huab tais Xyob Txhiaj uas tau ua rau lub nroog ntawd piam sij tag. Thiab nyob rau zaum ntawd, txiv huab tais Zeej Yim nkawd tsuas siv cov tub rog thov khawv, tsis pes tsawg leej xwb, tuaj yeej tus txiv huab tais nyob rau lub nroog roob zeb qua poj thaum ntawd 10,000 leej. Qhov xwm txheej no nrov nroo nreb mus rau txhua txhua tus txiv huab tais. Tom qab Zeej Yim tau los ua tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb uas yog lub nroog loj thiab dav tshaj plaws, sawv daws thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav nam tuaj ib kauj ruam rau hauv txiv huab tais Zeej Yim daim av hlo li. Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lwj Xeeb tus xib fwb hais tias, xib fwb, thov txim uas nyuag yaus yuav tau hais li no, nyuag yaus xav hais tias cov neeg muaj hwj chim, muaj meej mom, muaj suab muaj npe, muaj qee zaum tej zaum lawv yuav ua tej yam tshaj rau lwm tus, tab sis ntshe yuav tsis muaj neeg ntsia pom hlo li. Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias tseeb tiag, tiam sis qhov ko nws tsis muaj tseeb rau tus txiv huab tais hu ua txiv huab tais Zeej Yim no. Nws tsis keev ua siab rau ib leej twg, thiab tsis keev tso leej twg tseg nyob tuaj rau tom qab. Thaum Lwj Xeeb hnov li no, ces Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias kav liam, li cas los xib fwb yog tus muaj txiaj ntsig rau Lwj Xeeb. Txawm yog xib fwb, xib fwb yuav txhawb nqa thiab qhuas leej twg los yog xib fwb txoj cai lawm. Lwj Xeeb tus yeeb ncuab yog leej twg los nws tsis tshua tsuam rau xib fwb lawm. Mas qhov uas Lwj Xeeb muaj txoj kev ntsim siab rau Zeej Yim, rau txiv huab tais Zeej Yim no, los Lwj Xeeb kuj yeej tsis tau qhia rau nws tus xib fwb thiab. Lwj Xeeb tseem xav hais tias cia rau ib hnub twg Lwj Xeeb mam muab tham qhia rau nws tus xib fwb no. Tiam sis Lwj Xeeb twb tsis tau qhia, Lwj Xeeb tus xib fwb twb tau nthuav nws txoj kev xav rau Lwj Xeeb pom lawm, ua rau Lwj Xeeb thiaj li zais kiag rau nruab siab hais tias kav liam txhob qhia. Yog ib hnub twg Lwj Xeeb npaj txhij lawm, Lwj Xeeb mam mus pauj kua zaub ntsuab ntawm nws tus kheej xwb. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lwj Xeeb tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog li ntawd ces kuv yuav tsum tau mus lawm, vim lub sij hawm tsis tos lawm. Ces xib fwb Paj Oos thiaj li hais tias, Yog li ces mus ua zoo saib xwb. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Xib fwb, cia rau kuv nrog Lwj Xeeb mus tau tiv thaiv Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tau hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Nkauj Xyo Mim, kuv tus kheej twb zoo tu qab lawm, koj nrog xib fwb nyob rau ntawm no vim rau qhov tias tshuav xib fwb tib leeg lawm xwb, koj yuav tau nrog xib fwb nyob saib xyuas tsis pom leej tub rog ntawd. Ces Zeej Yim nce hlo rau saum tus txiv nees, Zeej Yim thiaj li phov nees nws tuaj mus lawm lauj. Zeej Yim tuaj mus raws nraim li xib fwb hais txhua txhua nqe. Nws tuaj txog rau ntawm lub nroog lub zos Hav Npos, ces nws thiaj li tuaj mus thov tau tus txiv nees raws li xib fwb tau hais ntawd. Zeej Yim saib rau tus yawg ntawd mas ntxim li nws yus lub siab yuav tsis kheev hlo li, tiam sis nws tshuav nuj nqis ntawm xib fwb Paj Oos, ces nws thiaj li txiav txim siab muab nws ib tug txiv nees rau Lwj Xeeb lawm. Thaum txiv huab tais Tsav Fwj Koob pom Lwj Xeeb tuaj txog, thaum no mas lub ntuj twb tsis tau kaj, Lwj Xeeb twb tuaj qhov muag o wv, nws tuaj ib hmos tsis tau pw. Ho nws tus txiv nees tuaj txog ntua mas twb ua tsis tau pa, ua pa mas rov qij qij qawg qawg lawm xwb. Cov tub rog muab Lwj Xeeb qhuav cia tsis pub Lwj Xeeb mus ntsib txiv huab tais Tsav Fwj Koob, vim rau qhov Lwj Xeeb lub luag hauj lwm yog mus puag pem ciam teb, tiam sis ua ciav Lwj Xeeb ho tuaj tshwm tshwm rau ntawm no. Thaum no txiv huab tais hnov hais tias Lwj Xeeb tuaj txog ces txiv huab tais thiaj li tawm plaws ceev ceev tuaj ntsib Lwj Xeeb. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, kuv txib kom koj mus nyob puag pem ciam teb no ne, zov sab rau pem, ua ciav koj tuaj txog ntawm ko. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yau mas tham txhua yam qhia rau koj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tham txhua txhua yam hais tias tub rog yeeb ncuab tau tuaj li cas rau li cas thiab lawv lub tswv yim lawv muaj li cas, thiab Lwj Xeeb tau tiv thaiv li cas. Lwj Xeeb lub tswv yim uas nws tuaj ntawm no yog txhawm rau dab tsi thiab zoo li cas. Ces thaum txiv huab tais Tsav Fwj Koob tau hnov txhua yam no tag, txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li hais tias, Muaj tseeb tiag los? Ua ciav kuv yuav ruam luaj li, xav tsis txog hlo li. Tuaj zov nyob rau ntawm no, txawm yog muaj tub rog txhiab pua leej los yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo nkag mus, vim kuv tus muam lub caj dab nyob ntawm luag hniav ntaj lawm. Lwj Xeeb, kuv txoj kev cia siab zaum no muab tso rau koj tag nrho. 5000 leej tub rog no, koj yuav txib li cas yuav faib li cas nyob ntawm koj. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li rov qab muab lub luag hauj lwm no thiab muab tag nrho cov tub rog rau Lwj Xeeb li qub dua. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kev tsov rog zaum no yuav tsis muaj lo hais tias swb. Ntawm no yog tsab ntawv uas xib fwb Paj Oos sau tuaj. Peb hnub tom ntej no ntxiv koj xa tsab ntawv no mus rau txiv huab tais Liaj Dab Qhuav, nws yuav muab koj tus muam rov qab rau koj. Ho nyob rau tam sim no nyuag yau yuav tsum tau maj coj tub rog mus lawm. Thaum no ces txiv huab tais txoj hau kev xaiv zaum kawg nkaus tsis pom qab ua cas, nws thiaj li hais tias ua li ntawd. Nws tau muab tag nrho 5000 leej tub rog rau Zeej Yim, tsuas tseg muaj rau xya caum leej nrog nws nyob rau lub yeej rog thiab phov lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb tus xib fwb suav ntsoov peb hnub dhau mus, hnub thib peb lub hnub qaij nrus, Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim, koj mus txhib kom cov tub rog nqis saum ob sab tsua los mus kom tag. Thaum cov tub rog nqis los tag lawm, koj coj cov tub rog mus lawm rau nram zos, thiab hais cov tub rog mus coj lawv tej poj niam tub se khiav nce roob kom tag. Lub zos no yuav tawg ntsoog, tiam sis hais rau lawv hais tias txiv huab tais yuav tuaj tsim kho rau lawv dua tshiab. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li mus coj cov tub rog nqis los tag. Mas nyob rau hnub thib peb no, Lwj Xeeb cov tub rog twb tuaj puv tag rau nram qub qab ntawm tub huab tais Liaj Lug lawv lub yeej rog lawm, tiam sis lawv tsis paub txog, vim rau qhov tias Lwj Xeeb lawv nyas quav txias tuaj xwb, 5000 leej tub rog ces tuaj nyob puv hav zoov tag hlo li. Ces tub huab tais Liaj Lug lawv twb xa xov rov qab los mus rau tub huab tais txiv uas yog txiv huab tais Liaj Dav Qhuav, tiam sis lawv tsis paub hais tias lawv cov tub rog xa xov los ces twb raug Lwj Xeeb lawv muab tua tuag tas, xov xwm twb mus tsis txog rau txiv huab tais Liaj Dav Qhuav hlo li. Thaum no Lwj Xeeb lawv thiaj li tuaj zov zov tsis tshwm mus rau tub huab tais lawv cov tub rog pom hlo li. Ces ib tug thawj tub rog uas yog thawj tub rog Lauj Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, vim li cas koj thiaj li kom peb zov ntawm no ntev ua luaj? Tav tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm, yuav tav twg peb mam nqis tes? Yog tias peb pheej zov li no xwb, tsis ntev no kuv ntseeg hais tias txiv huab tais Liaj Dav Qhuav yuav tsum tso tub rog ntaus nram peb qub qab tuaj xwb thiab. Yog thaum no peb yuav raug puas ob sab, peb yuav swb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias ua siab txias txias. Luag tej hais tias thaum hnub tawm ces plig sawv, tav su plig nquag, hnub qaij ces plig pib tsaug. Thaum no yog thaum uas peb yuav mus ntaus lawv ntag, tab sis yuav tsum yuav tos kom lawv dhau lub dawm tsua ntawd mus tso. Ces thawj tub rog Lauj Pov thiaj li hais tias, Es koj twb hais tias xwb fwb zov lawm no ne, lawv yuav cas kam mus hla? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txhua yam no xwb fwb twb npaj tseg tas lawm. Ua ciav nyob rau hauv lub yeej rog uas yog tub huab tais Liaj Lug lawv lub yeej rog, tus tub rog muab xov phov nees ntws ncaj qha los txog ntua thiab los hawm zoj hais tias, Tub huab tais, tam sim no cov tub rog nyob rau ob sab roob tsua nqis tag lawm. Noog rov qab los noj txiv, liab cua rov qab los quaj qw. Kuv twb tau nyas quav txias mus ze ze lawm, lawv lub yeej rog ntawd tsis muaj dab tsi hlo li, tsuas yog muaj peb tug chij thiab tib co moj zeej xwb. Tam sim no ntshe twb tsis muaj neeg nyob hauv yeej rog lawm. Thaum no lauj, tub huab tais thiaj li hais tias, Tseeb los cuav tiag? Ces tus thawj tub rog uas coj tub huab tais tuaj zaum no uas yog Paj Kaub, nws yeej paub zoo hais tias Paj Oos yog ib tug neeg uas muaj tom txwv ntau heev. Tseeb tiag lawm ces qhov tseeb yeej yog raws li lawv tus thawj txiv tsav xwm hais ua ntej thaum lawv yuav sawv kev tuaj lawm. Tiam sis Paj Oos nws tsuas siv tom txwv los ntis ntawm lawv qhov muag xwb. Thaum no Paj Kaub thiaj li hais rau tub huab tais Liaj Lug hais tias, Tub huab tais, qhov no ntag yog qhov kuv hais koj hais tias Paj Oos tib leeg xwb mas tseem txaus ntshai tshaj li tub rog txhiab pua leej. Nyuag Paj Oos no siv tom txwv los ntis ntawm peb qhov muag xwb. Yog li no tam sim no kuv tsis paub hais tias nws muaj tswv yim dab tsi, peb tsis txhob rawm maj sawv ntaus tsov rog. Ces tub huab tais thiaj li hais tias, Kuv tuaj txog tas no twb tsis tau ntaus tsov rog hlo li. Thawj hauv rog Paj Kaub, koj tseem yuav cia kom kuv zov ntawm no txog thaum twg thiab? Zoo li no kuv yuav cas muaj ntsej muag mus hais rau kuv txiv hais tias kuv tuaj zaum zov niag roob tsua no? Yog hais tias muaj tseeb li koj hais, Paj Oos ces tsuas yog muaj tom txwv xwb, nws twb tsis muaj tub rog li. Peb mus txog rau sab nraud, txawm nws yuav siv tom txwv dab tsi los yeej tsis yeej peb cov tub rog 5000 leej no. Tsis txhob hais dab tsi ntau lawm, cia li txhib tub rog sawv kev tam sim no. Thaum no lauj, Lwj Xeeb lawv nyob nram qub qab no ntsia ua ciav chij tsa zom pes zaws hov tub rog vij voog tawm hauv lub yeej rog los mus tag. Thaum lawv tawm hauv lub yeej rog ces zoo yam li tus qwj uas tsis muaj lub khauj npog lawm, zoo yam li tus vaub kib uas tsis muaj phaj, tsuas yog tshuav cov rau thiab tus kaus lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yuav tsum tso 100 leej tub rog mus zov lub yeej rog ntawd ua ntej, kom lawv ntaus yeej los lawv khiav txhob tau rov qab los nkaum. Peb mam li raws lawv qab mus tua ntawm kis tsua thiab kom dhau plaws rau nraum lub nroog Tiaj Nyuj Qus, ntes kom tau huab tub huab tais nyob rau sab nraud yuav tsum ntes ciaj xwb. Thaum no lauj, lub hnub ti kiag poob kiag liab pliv puag tim npoo roob, hnov tej suab ntaj suab riam suab quaj suab ntsaj nrov nroo nreb puag tim lub dawm tsua tuaj mus. Xib fwb Paj Oos muab cov laj mej pej xeem rhais hauv lub zos lub nroog Tiaj Nyuj Qus ntawd tawm tag mus rau ob sab roob, vim rau qhov paub hais tias cov tub rog yuav tuaj sib ntaus nyob rau hauv. Nyob rau lub sij hawm no, txiv huab tais Liaj Dav Qhuav nyob rau lub nroog Tiaj Nyos, nws txawm pib txob xeeb lawm ntag. Xav zoj hais tias, Ab, cas ntev tag npaum no tsis pom kuv tus tub xa ib tsab xov los li. Tub rog, los ntawm no seb. Cia li phov nees ntws mus kom txog lawm puag nraum lub nroog Tiaj Xyoob Dag raws qab txoj kev uas kuv tus tub lawv tau mus ntawd, noog seb tsam no lawv mus txog qhov twg thiab zoo li cas, lawv mus txeeb puas tau tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Ua ciav yuav ntev ua luaj no tsis txawj xa xov los qhia kuv ua txiv li. Ces tub rog thiaj li hais tias, Txaus ua li ntawd txiv huab tais. Tawm plaws mus lawm lauj. Ua ciav ib tug tub rog txawm siv nkag hlo los thiab hais tias, Txiv huab tais, ntawm no yog tsab ntawv uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob tus tub xa xov nqa tuaj hais tias nqa los rau koj no. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Muab coj los nyeem seb. Txiv huab tais thiaj li tig hlo mus ntsia ntsia rau ntxhais huab tais Paj Nyiag uas raug pav tes pav taw tib si zaum nyob rau tim lub rooj. Txiv huab tais thiaj li luag luag thiab hais rau ntxhais huab tais Paj Nyiag hais tias, Saib seb zaum no koj tus nus yuav sau dab tsi tuaj thov kuv ntxiv thiab. Yav tag los hais txog kev tis nruab tis ze puag thaum ub los txog rau tam sim no, haj tseem txheeb txog koj pog kuv yawg tib si. Zaum no seb nws yuav muaj dab tsi, ua cas ho tsis nyeem los? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm saib saib tsab ntawv ces nws thiaj li hais tias, Txiv huab tais. Nws txawm ua xyim xyav thiab ua, txiv huab tais thiaj li hais tias, Muab los ntawm no seb. Txiv huab tais thiaj li txeeb kiag tau daim ntawv coj los nthuav kiag nyeem tag nrho. Txiv huab tais thiaj li saib kiag tsab ntawv sau hais tias, Hawm txog txiv huab tais Liaj Dab Qhuab, ntawm no kuv yog xib fwb Paj Oos. Kuv thiab kuv tus mej zeej tau ntes tau koj tus tub nyob rau lub nroog Tiaj Nyuj Qus no lawm. Ob hnub tom ntej no ntxiv yog kuv tsis hnov xov hais tias txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiab ntxhais huab tais Paj Nyiag nkawd los txog rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag, ces koj tus tub caj dab yuav tus. Koj yuav tsis muaj dab tsi mus tsob zeem rau txiv huab tais Vaj Hmoob vim rau qhov koj yog tus yog lob teeb meem ua ntej. Tsuas yog ob hnub xwb, yog hais tias tsis hnov xov txog hais tias Tsav Fwj Koob thiab nws tus muam rov qab los txog hauv lub nroog lawm, ces koj tsis txhob tu siab. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab npau taws vog muab daim ntawv tib ntsawg rau ntawm cov tub rog hauv ntej nrov nrij nplaj. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov ntawm ko na, cia li phov nees ntws mus raws kuv tus me tub qab rov qab los tam sim no. Yog hais tias kuv me tub tseem nyob tsum plaws khov kho, cia li rov qab los, kuv yuav muab ntxhais huab tais Paj Nyiag lub taub hau nqa coj mus fi rau nyuag xib fwb Paj Oos ntawd ntag. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tsis qoos xwm lawm txiv huab tais, tsis ncav lawm. Txoj kev uas yuav mus qhov no, mus rau puag nram lub nroog Tiaj Nyuj Qus siv sij hawm mus los rov qab plaub hnub, deb tshaj li qhov uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob lawv tuaj ntawd lawm ob npog. Paj Oos yog ib tug neeg zoo li cas kuv paub zoo, nws hais li cas ua li ntawd. Txog txij mus tub rog mus rov qab los txog, thaum no peb yuav xa ntxhais huab tais rov qab rau txiv huab tais Tsav Fwj Koob tsis ncav lawm. Thaum no ces cov tub rog hais zom zaws hais tias, Txiv huab tais, tub huab tais txoj sia tseem ceeb dua, cia li xa ntxhais huab tais rov qab xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li hla hlo ntawm nws lub rooj nce hlo thiab nqis plhuav los rau sab nraum no, ntsiab ntho rau ntawm thawj txiv tsav xwm ntsej tsho thiab hais rau thawj txiv tsav xwm hais tias, Koj twb yog thawj txiv tsav xwm ne, sim hais los seb tej no puas yuav muaj tseeb tiag. Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li khaws nkaus daim ntawv coj los saib. Thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Ntsia raws li tej ntaub ntawv no lawm, tus cwj mem sau tej kob sau ntawv no twb qhuav tag, tej zaum twb sau tau peb plaub hnub no lawm. Zoo yam li Paj Oos yeej npaj lub tswv yim no los zoo lawm. Tsis paub hais tias Paj Oos muaj tswv yim li cas thiaj yuav ntes tau tub huab tais. Tiam sis cov tub rog feem coob nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag twb tuaj ntawm no tag lawm. Txawm Paj Oos yuav ntse luaj twg los nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav siv nws lub tswv yim ntawd los tua tau 5000 leej tub rog ntawd es ntes tau txiv huab tais hlo li, ntes tau tub huab tais hlo li. Thaum no ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog cia li khiav tso sa ntawd los txhos caug ntua thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, thov ceeb toom, nag hmo muaj ib tug tub rog zov nyob rau lub yeej rog puag nraum lub zos Tiaj Suab Puam tau khiav peem siav tuag los txog rau ntawm no, thiab hais tias txiv huab tais Tsav Fwj Koob cov tub rog 5000 leej tau rhais chaw los mus rau sab hnub poob tag lawm. Thaum no lub txiv huab tais txhos caug ntua thiab zaum ntua zog ntaug nphaws, txhais tau hais tias txhua txhua yam uas sau rau hauv tsab ntawv ntawd muaj tseeb lauj. Cov tub rog twb rhais chaw tag, lawv tseem xav hais tias cov tub rog tseem nyob qhov qub. Thaum no ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiab ob peb tug tub rog lawm xwb tsis coob li lawm. Sawv rawv nraum rooj vag tos, ua ciav rooj vag qhib nrov qev, ntxhais huab tais khiav tso sa ntws los qawm lias rau nws tij laug, nrog rau txiv huab tais Liaj Dav Qhuav maj mam tawm hauv los, thiab nthe nqho rau txiv huab tais Tsav Fwj Koob hais tias, Neb kav tsij maj nroos mus kom txog lawm puag nraum neb lub nroog na, ua ntej thaum uas kuv yuav muab neb tua pov tseg. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob yeej tsis nkag siab li, ua ciav nyob nyob txiv huab tais Liaj Dav Qhuav cia li xa nws tus muam zoo zoo rov qab, thiab tseem laij nkawd rov qab thiab. Nyob rau thaum lub sij hawm uas tub huab tais Liaj Lug thiab nws cov tub rog pom tau hais tias nyob rau puag saum ob lub roob ob kis tsua ntawd, cov tub rog uas zov nyob rau saud twb nqis rov qab los mus tag lawm. Ces tub huab tais thiab nws cov tub rog thiaj li nce tuaj puav tua nyob rau saum dawm sua. Cov tub rog uas yog cov pej xeem ntawd lawv yeej tsis muaj txuj dab tsi, ces lawv thiaj li thim rog, lawv thiaj li swb khiav rov qab los mus rau hauv lub nroog. Thaum no tub huab tais lawv mas paub thiab pom tau hais tias ntawd tsuas yog tib cov tub rog moj zeej xwb, thiaj li ua rau tub huab tais lawv haj yam muaj siab thiab ua rau lawv txhua tus xav hais tias zaum no lawv yog cov yeej lawm ntag. Ces lawv tau raws cov tub rog uas yog cov pej xeem nyob rau lub nroog Tiaj Nyuj Qus ntawd los ti nkaus rau hauv lub nroog. Cov tub rog khiav raws rwm rau ub rau no tag, nyias xuas nyias kev khiav tag. Lawv mam saib lub nroog ntawm no, ces cov niam txiv laj mej pej xeem twb khiav tawm tag, tsuas tej vaj tse nyob nkhav nris nrog rau tej qaib npua khiav raws rwm rau ub rau no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li zoo siab hlo. Ces ib tug tub rog thiaj li los hais kiag rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, nyob rau puag tim lub yeej rog, xib fwb Paj Oos lub vaj loog, peb twb mus txeeb tau thiab tuav tau tag nrho lawm, seb koj puas mus saib. Ces thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cia kuv mam li mus ntsuam xyuas seb. Tub huab tais thiaj li nkag kiag los rau hauv lub yeej rog uas yog lub yeej rog uas ntim cov moj zeej. Tub huab tais mam li tsa muag mus ntsia rau puag saum tej ntsa yeej ua ciav tej moj zeej mas sawv ntaus cua ntxiag. Cov khaub hlab uas khi rau cov moj zeej ces ntaus cua nplawm nrov plig plawg. Thaum no ib tug tub rog thiaj li khiav tso sas ntws saum lub tuam tsev hauv lub yeej rog no los txog ntua rau ntawm tub huab tais hauv ntej thiab thiaj li hawm zog thiab hais rau tub huab tais tias, Tub huab tais, ntawm no yog lub thwj zeb ntsuab uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob muab rau thawj hauv rog Lwj Xeeb. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd thawj hauv rog thiab xib fwb Paj Oos nkawd ne nyob qhov twg? Tub huab tais, hauv lub tuam tsev nkhav nrig xwb, cov dej tshuaj yej twb txias tag, cov ncaig twb tuag tas lawm, zoo yam li twb tsis muaj neeg nyob los tau ib hnub no lawm. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Yog Paj Oos ntawd tej zaum nws ntshai peb lawm, nws twb tso tes plaub ntev lawm. Thaum cov tub rog paub ces thiaj li khiav xwb. Ces thawj tub rog Paj Kaub thiaj li hais rau tub huab tais tias, Hawm txog tub huab tais, nyuam yaus thov txhav koj me ntsis, tej zaum yuav tsis yog li ntawm ko. Thaum Paj Oos twb yeej paub hais tias nws lub tswv yim uas siv moj zeej los hem peb ntawm no tau txais txiaj ntsig zoo heev thiab nws ua rau peb ntshai kiag lawm. Tiam sis yog vim li cas nws thiaj li txib tub rog nqis thiab thim tsov rog rov qab? Kuv hnov tau hais tias muaj qee yam dab tsi txawv txawv. Ces ib tug tub rog thiaj li khiav tso sas ntws los hawm zog thiab hais tias, Tub huab tais, peb twb ntsuam xyuas tag nrho hauv lub nroog Tiaj Nyuj Qus no lawm. Yog lub nroog loj thiab vam meej kawg nkaus, zoo rau ua qoob ua loo thiab tsis tas li ntawd los nyob rau puag nram qab zog tseem muaj lub vaj tsiaj loj heev, zoo yam li cov pej xeem sawv daws ntes tau tej tsiaj qus coj los tso rau nrad. Tshwj xeeb tshaj qhov ntawd tseem muaj lub vaj tsov ntxhuav thiab. Tub huab tais thiaj li hais tias, Tsov ntxhuav no los? Rooj teb no tsov ntxhuav yog hom tsiaj uas nrhiav nyuaj kawg nkaus, zoo kawg. Thaum no ces haj yam ua rau Paj Kaub nws tshawj xeeb. Paj Kaub thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, nyuam yaus xav mas, ib lub nroog loj thiab tshwj xeeb tag npaum li no, tsis lam hais tias nyuag Paj Oos no yuav muab tso tseg zoo zoo yooj yim li no li. Thaum no ua ciav hnov tub rog qee tshooj nrooj sab nraud, lub ntsa yeej sab nraud sib txiv los mus rau hauv no nrov npoog ntsawm nkaus. Thaum no tub huab tais thiaj li nthe qho hais tias, Yog muaj dab tsi nyob rau sab nraum ko? Ces cov tub rog thiaj li hais zom zaws hais tias, Tub huab tais, tam sim no tub rog puav peb tag lawm. Thawj hauv rog Paj Kaub thiaj li nthe qho hais tias, Tub rog tseem tuaj qhov twg tuaj puav peb ntawm no thiab? Thaum no lauj, cov tub rog ib tug thiaj li ceeb toom kiag hais tias, Ntsia raws li tus chij lawm mas yuav yog thawj hauv rog Lwj Xeeb thiab muaj ob tug lwm tub rog, tag nrho cov tub rog thaj tsam li ntawm 5000 leej ntawd. Thaum no ces cov tub rog uas tseem nkaum nyob hauv lub ntsa yeej ntawd tsuas muaj tsawg tsawg lawm xwb, tiam sis mas yeej txaus yuav tua hneev tuaj mus hlawv kom cov moj zeej hauv no kub hnyiab kom tag. Lawv thiaj li ze tsau zom zaws rau lawv cov xub hneev thiab sawv zom zaws saum tus ntsa yeej rub kiag cov xub hneev nrov nreeg saud tuaj mus. Ces thiaj li pom kiag sawv tsees saum ib lub lawj yeej rog. Lawv sawv daws saib kiag tuaj mus ua ciav tus ntawd ces txawm yog xib fwb Paj Oos ntag. Thaum no xib fwb Paj Oos cov tub rog ces twb npaj tua hneev tuaj mus rau hauv cov moj zeej tag nrho lawm xwb. Ces txawm nce kiag tuaj nto plaws rau saud, lawv saib zoj tshwm plaws ua ciav yog Lwj Xeeb es rawv tib lub yias hlau xwb ntag. Thaum no xib fwb Paj Oos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, zaum no yog koj lub hwj tsam lawm, seb koj yuav kom ua li cas rau cov nyuag no ces cia li hais los xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Xib fwb, txhua yam no seb koj xav kom ua li cas xwb. Thaum no xib fwb thiaj li hais tias, kuv tsis muaj tsab cai yuav los txib cov tub rog. Kev txiav txim loj li no yuav tsum yog tus thawj hauv rog loj xwb, ntawd ces yog koj xwb ntag. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li ncig yees ntsia kiag tuaj mus rau hauv lub yeej rog no. Tag nrho txhua txhia qhov chaw cov moj zeej qhuav nkig nkuav nyob rau txhua txhia qhov, nyob rau ntawm tub huab tais liaj qhua ib sab los yeej muaj thiab pawg lug xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nthe nqho saum no tuaj mus hais tias, tub huab tais liaj qhua, tam sim no peb puav tau nej tag nrho lawm, tiam sis kuv yuav tsis ua li cas rau koj cov tub rog ib tug twg, tsuas yog koj lees nyoo swb rau kuv xwb. Thaum no ces thawj hauv rog Paj Kaub thiaj li hais tias, tub huab tais, tsis txhob yuav li no hais, cia rau peb mam tiv thaiv koj kom txog qhov kawg nkaus. Thaum no lauj, tub huab tais xav zoj, nws los kuj hlub tshua txog nws cov tub rog kawg nkaus. Tub huab tais los kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav, muaj txoj kev hlub tshua txog nws cov tub rog. Thaum no tub huab tais saib zoj rau ntawm nws ib puag ncig, cov moj zeej nqeeb mas qhuav nkig nkuav, zoo yog txhob muaj ib lub txim tawm poob kiag rau xwb. Yog ib lub txim tawm poob kiag los kiag rau ces yeej cig nrov voog xwb ntag. Thaum no lauj, tub huab tais xav zoj, nws thiaj li hlub tshua txog nws cov tub rog. Tub huab tais thiaj li hais tias tsis tau lawm, zaum no kuv yuav tsum nyoo swb. Yog kuv ib leeg txoj sia pauv tau tag nrho kuv cov tub rog, kuv yeej kam. Thaum no cov tub rog txhos caug zom zaws thiab hais tias, tub huab tais, tsis txhob ua li ntawm ko, tsis txhob nyoo swb. Txawm li cas los cia peb tiv thaiv kom txog qhov kawg nkaus, peb txoj sia tu nrho los yeej tsis khuv xim. Yug los yog ib tug thawj tub rog lawm, ciaj nyob cia tuav ntaj, tuag cia faus hauv lub tshav rog, tsis txhob nyoo swb tub huab tais. Thaum no tub huab tais ntsiag to xwb, nws thiaj li tsa zoj taub hau mus ntsia rau puag saum lub lawj ntsa yeej, ces nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, thawj hauv rog Lwj Xeeb, koj heev kawg. Zaum no kuv nyoo swb rau koj, tiam sis koj yuav tsum nco koj li lus, yuav tsum tso kom tag nrho kuv cov tub rog mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tub huab tais liaj qhua, kuv tsis tau xav tau koj cov tub rog txoj sia, kuv tsis tau xav tau koj tus ntawm koj txoj sia. Kuv tsuas yog thov qiv koj tus kheej li ob hnub tom ntej no ntxiv xwb, txhawm rau qhov coj mus pauv ntxhais huab tais xwb. Kuv cog lus rau koj hais tias koj cov tub rog yuav tsis to ib qho, yuav tsis nrog ib tawg ntshav nrog rau koj tus kheej thiab. Vim peb yog Hmoob tib yam xwb, kuv tsis xav kom muaj kev sib ntsawv sib ntsuas zog, tsis xav kom muaj kev nqaij ntuag ntshav nrog los ntawm peb cov ntaj cov riam. Peb yog ib haiv tsawg tsawg xwb, nyob ob cag puag ncig, muaj Suav liab, Zwj Pees thiab Moos Kaus. Tsis tsim nyog peb yuav rov qab los sib tua peb li ntawm no. Kuv yog txiv neej yawg, hais li cas los yeej yuav ua kom tau li ntawd. Thaum no ces tub huab tais liaj qhua thiaj li hais tias, thawj hauv rog Lwj Xeeb, koj yog ib tug neeg uas ncaj ncees kawg nkaus. Txij hnub no mus, kuv yuav tsis tso kuv cov tub rog nas ib ruam, ib dos los yog ib tshim npab tuaj txog rau hauv koj daim av no. Yog hais tias ntawd yog kev ntsawv siab ntsim siab, tiam sis yog kev tis nruab tis ze, kev zoo siab zoo ntsws. Txawm yog koj cov tub rog yuav tuaj dhau rau kuv zej kuv zos los yuav tsis muaj kev cov nyom sib ntsuas zog lawm. Cov tub rog sawv daws, cia li txo nej cov cuab yeej kom tag nrho. Thaum no lauj, cov tub rog sawv daws nyias tuav rawv nyias rab ntaj khov kho tsis xav txo, tiam sis thaum tub huab tais nthe nqho li ntawd, ces sawv daws ua tsis tau li cas, maj mam tso zom pes zaws nrov nkib nkleeb rau hauv av. Thaum lawv txo lawv cov cuab yeej tag lawm, Lwj Xeeb thiaj li tig hlo rov qab mus rau nraum lub ntsa yeej sab nraud thiab ib nyuag nplawm nws tus chij me ntsis xwb rau plawg tam sim. Thaum no cov tub rog cia li faib zom zaws rau ob sab, ces tub huab tais liaj qhua cov tub rog thiaj li tau kev tawm los mus, tiam sis lawv tsis muaj ib qho cuab yeej dab tsi li lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nqis saum lub lawj ntsa yeej los mus txog rau hauv no, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tub huab tais, txawm hais tias ib leeg nyob ib lub teb chaws los koj yeej yog tub huab tais. Yog li no thov caw koj mus lawm saum lub tuam tsev. Ob hnub tom ntej no ntxiv kuv ntseeg hais tias koj txiv thiab nej cov tub rog yeej yuav tuaj txog rau ntawm no, txawm rau qhov yuav tuaj coj koj rov qab. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li ntes tau txiv huab tais Liaj Dav Qhuav tus tub huab tais Liaj Lug tso rau hauv nws lub vaj loog. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Tsav Fwj Koob nrog rau nws plaub tsib caug leej tub rog lawm xwb, thiaj li coj tau nws tus muam rov qab los txog rau lub tuam tsev, lub vaj loog uas yog lub vaj loog loj nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Ces nyob li ntawm Lwj Xeeb kuj tau tso tag nrho cov tub rog 5000 leej no, nws tau tso 4000 leej rov qab los mus, ho tso rau 1000 leej zov lub nroog Tiaj Nyuj Qus ntawm no, Tos kom txog rau thaum uas txiv huab tais Liaj Dab Qhuas yuav tau coj nws tus tub. Thaum hnov xov hais tias txiv huab tais Tsav Fwj Koob coj tau nws tus muam rov qab los lawm, ces sawv daws thiaj li zoo siab hlo thiab rov qab thim tsov thim rog tas. Tub huab tais Liaj Lug nyob rau hauv lub ntsa, nyob rau hauv lub nroog Tiaj Nyuj Qus no, nws kuj tsis yog nyob yam li tus neeg txim, nws kuj tsuas nrog Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus xib fwb nrog rau Nkauj Xyo Mim lawv sawv daws nyob rau hauv no ib yam li tib co neeg. Muaj qee tsam tub huab tais to tawm hauv lub ntsa yeej no mus lawm. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li los ceeb toom rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj hauv rog Lwj Xeeb, tam sim no tub huab tais to tawm hauv vaj loog no mus lawm, koj yuav tsis txhib tub rog mus ntes nws rov qab los los? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, thaum hnov xov hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag rov qab los txog lawm, thaum no tub huab tais los yeej muaj cai rov qab mus nws vaj nws tsev lawm thiab, tiam sis kuv ntseeg hais tias nws yeej yuav tsis mus. Tsis muaj ib tug tub huab tais twg yuav mus qhov twg ib leeg uas tsis coj tub rog, vim hais tias nws phom sij heev. Qhov tshwj xeeb tshaj ces yog tam sim no ntxhais huab tais Paj Nyiag nws dhau kev phom sij lawm. Thaum no ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Yog li ntawd, cia rau kuv mam li mus soj qab saib. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li tawm plaws raws tub huab tais Liaj Lug qab tuaj mus lawm. Thaum no tub huab tais Liaj Lug nws qaim tes ntso es tes ruj rawv rau nraum nraub qaum maj mam ncig saib ib lub tsev dhau ib lub tsev. Cov me nyuam yaus thiab cov poj niam sawv daws ntshai tub huab tais kawg nkaus, vim rau qhov hais tias tub huab tais yog tus tuaj raws tua lawv lub zos no thiaj li ua rau lawv tau khiav nkag hav zoov tag, lawv nyuam qhuav rov qab nkag los rau hauv zos no zom zaws xwb. Ces tej niam tsev uas pom tub huab tais tuaj ncig no sawv daws thiaj li tuaj tsaws lawv tej me nyuam nkag zom zaws rau hauv tsev. Ua ciav tub huab tais mus mus txog ntawm ib qhov chaw nws cia li nres kiag tib pob. Ces tub huab tais thiaj li tig hlo los rau nram qub qab saib zoj tsis pom dab tsi. Tub huab tais thiaj li hais tias, Pheej tab nyas quav txias raws kuv ncooj ncoos li ko, yog koj tseem tsis tau ntseeg siab thiab tsis tau tso siab rau kuv los? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li tawm plaws tom ib kis tsev los, thiab Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Koj ib leeg tuaj ncig nquj nqua rau hauv lub zos uas koj cov tub rog nyuam qhuav tuaj tsuj dhau, koj tsis ntshai tsam pej xeem sawv daws sib koom siab ua phem rau koj los? Tub huab tais thiaj li hais tias, Peb ua tib neeg nyob lub siab zoo thiab phem los yeej tawm los ntawm lub qhov muag. Hnub no tej zaum lawv kuj tseem tsis tau tso siab rau kuv, tiam sis ntev mus tej zaum lawv kuj yuav nyiam kuv los kuj paub tsis tau thiab. Kuv coj tub rog tuaj tsuj dhau hauv lawv lub zos lub nroog no, tiam sis kuj tsis tau txhais hais tias yuav tuaj tua lawv kom tuag kom tas. Thaum tuaj txog lawv yeej tsis nyob hauv lub zos no lawm, lawv thiaj tsis paub hais tias kuv tuaj phem los tuaj zoo. Kuv tsuas yog xav tuaj tsim kho teb kho chaw kom zoo tshaj li qhov qub xwb. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Lub nroog thiab lub teb chaws ntawm no yeej zoo txaus lawm, tsis yuav lwm tus huab tais tuaj qhov twg tuaj yuav tuaj tsim kho. Tub huab tais thiaj li hais tias, Raws li ntsia lawm tej zaum kuj yuav muaj tseeb li koj hais. Kuv tseem yuav mus ncig lawm puag nrad ntxiv, koj puas yuav nrog kuv mus? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li los kiag rau ntawm tub huab tais thiab hais tias, Kuv mam li tiv thaiv koj mus los yeej tau kawg. Tsam ces txiv huab tais Liaj Dav Qhuav tuaj txog, koj ho yuav tsis zoo li qub lawm, vim cov pej xeem ntawm no thaum phem lawv kuj yeej phem kawg thiab. Thaum zoo los lawv yeej zoo zoo, tiam sis yog muaj ib tug neeg ua twg, leej twg ua rau lawv ntxub lawm, lawv yeej yuav tsis zam li thiab. Tub huab tais thiaj li luag luag thiab hais tias, Ntsia lawm mas ntxim koj yuav yog ib tug poj niam uas muaj tsab peev xwm kawg nkaus. Leej twg tau koj los nyob ntawm ib sab ua tus saib xyuas, ntshe yuav zoo hmoov kawg nkaus li. Yog muab hais los lawm mas kuv haj cav khib thawj hauv rog Lwj Xeeb kawg nkaus, uas muaj ib tug hluas nkauj saib xyuas nraim ntawm ib sab zoo li koj, tsis tas li ntawd tseem yog ib tug neeg muaj peev xwm heev thiab. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Wb tsis yog nkauj nraug, tsis txhob hais li ntawd ko. Tub huab tais thiaj li hais tias, Es tsis yog li kuv hais los? Raws li txoj cai ntawm pab pawg hma dawb lawm, yog hais tias kuv kawm los tsis yuam kev, tus poj saub thiab tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb, yog yus los tib lub caij thiab tsis tau muaj txij nkawm, yuav tsum yog yus los ua tib khub xwb. Ntxov lig los neb yeej yuav yog ib khub, tsis yog li kuv hais los? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Zoo yam li koj paub txog ntawm pab pawg hma dawb ntau kawg nkaus li, ntau tshaj li tus huab tais nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag no lawm thiab. Tub huab tais thiaj li hais tias, Cas ntsia zoo yam li koj tsis kaj siab li, thiab lub sij hawm koj nyob nrog Lwj Xeeb zoo yam li ib tug tub rog thiab ib tug thawj coj xwb, tsis zoo li ib khub nkauj nraug li. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Lwj Xeeb nws tsis xav li ntawd rau kuv. Nkawd pheej sib tham sib tham ces txawm ncig mus txog rau ntawm lub vaj tsiaj nyob rau puag nram qab zog. Thaum no tub huab tais Liaj Lug thiaj li hais tias, Koj sim saib seb cov pej xeem nyob rau hauv no lawv ntes tau ib pab liab los coob kawg nkaus li. Nkauj Xyo Mim thiaj li xauj kiag rau cov liab ntawd, saib ua ciav muaj ob niam txiv liab mas sib plhws ntshis, koj saib kuv ntshauv kuv saib koj ntshauv, ob tug mas sib hlub sib puag kawg nkaus li. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Saib ib niam txiv liab ntawd mas sib hlub kawg nkaus, txawv hlo peb tib neeg qee leej qee tus uas tsis txawj sib hlub li. Muab xav los lawm mas tseem khib niam txiv liab ntawd kawg. Thaum no tub huab tais Liaj Lug thiaj li hais tias, Kuv xav hais tias kuv khib Lwj Xeeb neb no, koj haj tseem khib niam txiv liab ntawd thiab. Peb ua tib neeg nyob cas yuav tsis muaj qhov txaus siab hlo li. Nkawd ncig ncig mus txog rau tom lub vaj. Thaum no lub vaj no xov ntos nti, ua tej kis tej kis, cov ncej mas loj thiab tuab kawg nkaus. Ua ciav pom ib niam txiv tsov ntxhuav. Tus maum tsov mas pw nyob rau puag tim ib ce kaum vaj, ho tus txiv tsov pw nyob rau saum lub pob zeb, taum nplaig nkuj nkuav zoo yam li ob niam txiv mas yeej nyias nyob nyias feem da xwb. Thaum no Nkauj Xyo Mim ho rov qab hais tias, Ua ciav ob niam txiv tsov ntxhuav ntawd ho yuav tsis txawj sib hlub li ob niam txiv liab pom tas los li. Saib seb tus txiv mas feem da rau ib sab, tus niam los feem da rau ib sab xwb. Thaum no tub huab tais Liaj Lug thiaj li khaws nkaus tau ib lub pob zeb cev hlo rau Nkauj Xyo Mim, thiab hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Koj sim txawb lub pob zeb no mus rau tom tus maum tsov seb nws puas sawv. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Ua li ntawd puas yuav zoo mas tsam nws dhia tuaj? Tub huab tais thiaj li hais tias, Kav tsij txawb mus. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li tib txawb lub pob zeb ntawd rau mus, tuaj mus rau tom tus maum tsov. Thaum lub pob zeb to poob rov pauj rau ntawm tus maum tsov ib sab, ua ciav tus txiv tsov sawv tsees thiab nkag nav los ncig kiag, nyooj lawm tuaj mus rau Nkauj Xyo Mim, ua rau Nkauj Xyo Mim mas ceeb tag. Ces nkawd rov qab ncig ncig los txog rau ntawm lub vaj liab. Thaum no tub huab tais Liaj Lug thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Na, koj sim rov qab txawb lub pob zeb no mus rau nkawd ob niam txiv liab ntawd seb. Nkauj Xyo Mim thiaj li ntsiab nthos lub pob zeb thiab ib nyuag txawb mus rau tom ob tug liab uas tab tom sib sib puag, ua rau tus txiv liab nws dhia nws rau ib sab, tus maum liab los nws dhia nws rau ib sab. Ces tub huab tais Liaj Lug thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Peb ua tib neeg nyob, yog koj pom ib khub niam txiv twg nyob li cas tsis txhob rov maj txiav txim hais tias txawj sib hlub los tsis txawj sib hlub, zoo li ob tug tsov ntxhuav pom tas ntawd. Koj saib nkawd nyias nyob nyias feem lub da, tiam sis thaum txawb lub pob zeb mus rau tus maum tsov, tus txiv tsov yeej sawv tsees los tiv thaiv. Zoo li ib niam txiv liab sib saib ntshauv sib hlub sib puag no, thaum ib lub pob zeb ib qho kev phom sij poob kiag los rau, nyias ho dhia nyias rau ib sab. Yam uas koj hnov thiab pom tsis tau txhais hais tias yuav yog qhov tseeb tas li. Kuv ntseeg hais tias koj txoj kev hlub uas muaj rau Lwj Xeeb, ib hnub twg Lwj Xeeb yuav tsum pom xwb. Thiab tej zaum nws yeej muaj txoj kev hlub rau koj, tiam sis nws yog ib tug txiv neej yawg tsis zoo hais qhia. Ua siab ntuj ntev, txoj kev hlub tseeb tiag thiaj yuav kav tas ib sim. Thaum no ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Koj yog ib tug tub huab tais uas muaj lub siab loj siab dav thiab tsis tag li ntawd los haj tseem txawj ntse tshaj li kawg nkaus. Vim li cas koj thiaj li xav qhov yuav ua phem thiab txeeb lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawm no? Tub huab tais thiaj li hais tias, Thaum ntej thaum xub kuv yeej tsis npaj qhov yuav tuaj txeeb lub nroog ntawm no, tiam sis nws yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd txoj kev ntshaw. Yug los ua niam thiab txiv ib leeg tub lawm, ces yeej hla tsis dhau nkawd txoj kev ntshaw. Nkawd ua twb zoo tu kom kuv loj hlob tuaj txawj ntse thiab tshaj li. Kuv los kuv yuav tsum tau pauj rov qab rau nkawd thiab, txawm yam ntawd tsis yog yam uas kuv nyiam thiab kuv ntshaw los xij. Kuv txiv nws cia siab thiab ntshaw kom kuv tau ua ib tug loj thiab ua ib tug thawj coj uas sawv daws ntshai thiab huab hwm. Lub luag hauj lwm zaum no kuv txiv cia siab rau kuv kawg nkaus, tej zaum ntshe kuv txiv yuav tu siab heev thaum nws paub hais tias kuv ua yuam kev lawm. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Tsis txhob xav dab tsi ntau, tab txawm yog koj txiv kiag nws tus kheej tuaj los tej zaum kuv xav hais tias xyov nws puas yuav hla dhau xib fwb Paj Oos lub tswv yim no. Xib fwb Paj Oos yog ib tug neeg uas ntse kawg nkaus, nws yog ib tug neeg muaj zoo laj lim tswv yim tshaj plaws. Nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag no, kuv yeej tsis tau pom ib tug neeg twg uas yuav muaj lub zoo laj lim tswv yim npaum xib fwb Paj Oos li. Thaum no ces tub huab tais thiaj li hais tias, Yog li ko ces txhais tau hais tias Lwj Xeeb nws zoo, nws muaj hmoo ob npaug lawm. Muaj koj nyob ntawm ib sab ua tus tiv thaiv, tsis tag li ntawd, tseem muaj xib fwb Paj Oos nyob ntawm ib sab ua tus qhuab qhia thiab cob. Lwj Xeeb mas thiaj txawj yog ib tug tub ntsuag uas muaj hmoo tshaj plaws li. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Ua tsaug qhov koj qhuas, yeej yog li koj hais lawm. Lwj Xeeb thiab kuv wb zoo siab kawg nkaus uas muaj xib fwb Paj Oos. Yog hais tias tsis muaj xib fwb Paj Oos tsis paub hais tias zaum no xyov yuav zoo li cas. Tub huab tais thiaj li hais tias, Xib fwb Paj Oos tshaj li los yeej tseeb tiag, tiam sis txoj kev txiav txim siab yuav tso peb sawv daws. thiab muab txoj kev ncaj ncees rau peb sawv daws, tsis tua peb cov tub rog ib tug twg. Ntawd yog txoj kev txiav txim siab los ntawm Lwj Xeeb. Txhais tau hais tias Lwj Xeeb kuj yog tus neeg siab loj siab dav thiab siab zoo kawg nkaus, tsim nyog tau txais yam uas nws tau txais lawm. Thaum no lauj, tau ob hnub tom qab xwb, ces txiv huab tais Liaj Dav Qhuav thiaj li tuaj txog ntua rau ntawm lub nroog Tiaj Nyuj Qus no, nrog rau 3000 leej tub rog. Thaum no ces Lwj Xeeb sawv khov kho puag saum tus ntsa yeej ntsia tuaj mus rau hauv lub tiaj nrag no. Txiv huab tais Liaj Dav Qhuav nws thiaj li caij kiag nws tus nees tawm los rau pem hauv ntej deb nkaus li ob lub qua tsev. Thaum no ces lub rooj vag ntsa yeej thiaj li qhib kiag, tub huab tais thiaj li tawm plaws hauv los. Thaum txiv huab tais Liaj Dav Qhuav pom dheev nws tus tub, nws thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees thiab khiav tso sa ntws mus qawm lias thiab hais tias, Me tub, lawv puas li cas rau koj? Puas raug koj qhov twg? Tub huab tais Liaj Dav Qhuav thiaj li hais tias, Kuv txiv, thawj hauv rog Lwj Xeeb saib xyuas kuv zoo kawg nkaus, tsis hais tej zaub mov tej tsoos tsho thiab cov tub rog uas saib xyuas ces yeej zoo tsis txawv ib yam li nyob tom vaj loog li. Tsis tas li ntawd los thawj hauv rog Lwj Xeeb tseem huab hwm kuv ib yam li nws huab hwm nws tus huab tais uas yog Tsav Fwj Koob thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li tsa hlo taub hau tuaj mus ntsia rau saum lub ntsa yeej, lub lawj ntsa yeej, pom Lwj Xeeb saum tib pob nyob rau saum no. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yav tag los kuv tau luag thiab. Thuam hais tias txiv huab tais Tsav Fwj Koob tsis muaj hlwb thiaj li teeb tsa ib tug nyuam yaus los ua thawj hauv rog. Zaum no kuv tau pom lawm, yeej tsim nyog Lwj Xeeb lub koob kawg nkaus me tub. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Kuv txiv, kuv thov txim uas kuv tau cuav xwm txoj hauj lwm tseem ceeb koj muab rau kuv. Kuv thov lees lub txim thiab txhua yam raws li txoj kev cai tub rog. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis ua li cas xwb ces txiv twb zoo siab kawg nkaus li lawm. Yog hais tias tig rov qab es yog Tsav Fwj Koob ntes tau koj kom txiv nqa lub nroog tuaj pauv los txiv yeej nqa tuaj li. Txiv tus me tub dim rov qab los xwb ces yeej zoo kawg nkaus li lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li tuav nkaus nws tus me tub sab tes thiab coj kiag nws los rau tom lub tsheb nees. Ces lawv cov tub rog thiaj li tshuab raj khob nruas yam li ua kev zoo siab ntawd peb zag ua ntej thaum uas yuav lem rov qab. Tus txiv huab tais tau tseg tau nyiaj kub nyiaj txiag ntau tsav ntau yam rau hauv lub nroog Tiaj Nyuj Qus no, txhawm rau qhov yuav them rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab ua lo lus thov txim rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ua ntej thaum nws yuav rov qab lawm. Ces thaum no, thaum uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob nws tuaj txog ces tus txiv huab tais Liaj Dav Qhuav nws tuaj coj tau nws tus tub rov qab lawm. Thaum Tsav Fwj Koob tuaj txog, Lwj Xeeb thiaj li tawm tuaj txais tos. Thaum Lwj Xeeb tuaj txog ntua ntawm lub rooj vag, nws txhos caug ntua hawm txiv huab tais. Ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li los teb npuaj rau Lwj Xeeb sab xub pwg thiab hais tias, Thawj hauv rog Lwj Xeeb, cia li sawv, ntshe yuav sab koj heev lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis cia li tseem txo hwj chim taug kev deb tuaj saib nyuag yaus thiab, ntshe yuav khwv txiv huab tais tshaj. Ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li luag thiab hais tias, Los wb mus hauv lub tuam tsev. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwj Koob nws tau muab nyiaj muab txiaj ntau tsav ntau yam rau Lwj Xeeb, txog rau qhov uas zaum no Lwj Xeeb tau tsis muaj txiaj ntsig loj kawg nkaus rau txiv huab tais. Tsis tas li ntawd los txhua tsav txhua yam no tsis muaj kev piam sij dab tsi, tub rog tsis muaj nqaij ntuag ntshav nrog, ob tog rov qab sib haum xeeb. Tsis tas li xwb los txiv huab tais tseem tau nws tus muam rov qab los yam yooj yim. Ces txiv huab tais thiaj li tau muab nyiaj muab txiaj muab kub tag nrho yog cuaj hub, peb hub kub, peb hub nyiaj, ho peb hub ntawd ces yog tej ntaub xov uas dai qe npib qe hlaws thiab dai pob zeb ntsuab zoo nkauj kawg nkaus, ua nuj sua plig rau Lwj Xeeb thiab rov qab muab Lwj Xeeb lub meej mom uas yog thawj hauv rog loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag no rau Lwj Xeeb dua. Tiam sis Lwj Xeeb kuj tsis lees txais yuav cov nyiaj cov kub ntawd. Txiv huab tais tsis tseev ces Lwj Xeeb thiaj li muab cov nyiaj cov kub ntawd coj mus faib tag rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws uas yog cov txom nyem. Thaum Lwj Xeeb tau lub thawj hauv rog, lub meej mom thawj hauv rog loj rov qab los, ces Lwj Xeeb kuj thov txiv huab tais zam lub txim qhov uas tau tsis muaj teeb meem zaum no. Lwj Xeeb yuav thov rov qab mus saib xyuas ntxhais huab tais nyob rau pem vaj loog vaj Hmoob. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, thaum ntej kuv tau txib kom koj mus saib xyuas kuv tus muam nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob, koj twb tsis kam li. Ua ciav zaum no koj yuav thov mus? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuam yaus nyob rau hauv vaj loog no los yeej zoo kawg, tiam sis tub rog txhiab pua leej sawv daws tseem tsis tau swm nyuam yaus, thiab muaj qee leej lawm yog yuav muab xam phaj, xam lub sij hawm caij nyoog ces lawv twb lawm phaj yawg lawm. Thaum nyuam yaus tawm lus txib yuav zoo yam li ua saib tsis taus lawv. Txawm li cas los nyuam yaus yuav thov tos kom lub caij nyoog sij hawm ntev me ntsis tso, thiab tsis tag li ntawd ib qho ntxiv, nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob muaj ntau tsav ntau yam uas nyuam yaus tseem yuav tau kawm, txhawm rau qhov yuav coj los sim kho kev coj tub rog thiab lub nroog ntawm no. Ib qho ntxiv tau nyob ntawm ntxhais huab tais ib sab tiv thaiv ntxhais huab tais, nyuam yaus xav hais tias lub luag hauj lwm no yeej loj kawg nkaus rau nyuam yaus lawm. Thaum Lwj Xeeb hais li no ua rau Nkauj Xyo Mim lub ntsej muag rov qab ntshau kiag. Tiam sis Lwj Xeeb kuj hais tias, tab sis yog hais tias txiv huab tais koj kam thiab pom zoo no, nyuam yaus yuav thov coj nyuam yaus tus thawj tub rog uas yog Nkauj Xyo Mim nrog nyuam yaus mus, vim hais tias Nkauj Xyo Mim los yog poj niam thiab ntxhais huab tais los yog poj niam, nkawd ob leeg thiaj yuav sib nkag siab, thiab yog yuav mus txog hauv kev twg los nkawd thiaj li yuav tau zoo mus ua ke, thiaj li yuav tsis tshwm sim muaj qhov teeb meem zoo li zaum tas los no ntxiv lawm. Vim yog Lwj Xeeb pom hais tias nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob muaj ntau tsav ntau yam uas zoo nkauj thiab tsis tag li ntawd los yog lub nroog xis nyob muaj kev kawm paub ntau tsav ntau yam. Nkauj Xyo Mim yog ib tug neeg tsis muaj txiaj ntsig ntau tshaj plaws rau nws thiab yog ib tug neeg uas nws txhawj xeeb heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li nrhiav txoj hau kev kom Nkauj Xyo Mim tau mus nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob. Nkauj Xyo Mim yog ib tug neeg muaj txawj teg muaj tsab peev xwm, yog hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob pom txog Nkauj Xyo Mim lub peev xwm zoo tsis zoo, tej zaum txiv huab tais Vaj Hmoob kuj yuav lees txais Nkauj Xyo Mim los ua ib tug thawj hauv rog lossis yog ua ib txoj qav num nyob rau lub nroog Vaj Hmoob. Qhov ntawd yuav yog ib qho zoo heev rau Nkauj Xyo Mim. Thaum Lwj Xeeb hais kiag li no, ces ua rau Nkauj Xyo Mim twb zoo siab kawg nkaus li lawm. Hauv nws lub siab yeej xav zoj hais tias yuav tsum yog Lwj Xeeb nws txhawj xeeb txog kuv, twb xav tias ntshe Lwj Xeeb yuav tsis nco qab lawm no. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus, yog koj ho nyiam li ntawm ko no los tau kawg. Rov qab mus txog nram vaj loog kuv mam li teeb tsa lub luag hauj lwm ntawd rau koj. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias koj tawm hauv lub vaj loog no mus lawm, yuav tsis muaj ib tug tub rog qhov twg yuav los nyob tau koj qhov chaw. Lub luag hauj lwm thawj hauv rog loj nyob rau hauv lub nroog no yeej tseem tos rawv koj rov qab los xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua koj tsaug ntau txiv huab tais. Ces thaum rov qab los txog rau nram lub vaj loog, txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li tau teeb tsa thiab tshaj tawm rau sawv daws paub hais tias nws yuav rov qab muab lub luag hauj lwm tag nrho ntawd rau Lwj Xeeb tau saib xyuas ntxhais huab tais mus rau pem lub nroog Vaj Hmoob. Thiab tsis tas li los tam sim no tsab ntawv uas thov txim ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob twb tuaj txog rau hauv lub nroog no lawm thiab. Qhov uas tsis ua zoo saib xyuas thiaj li ua rau ntxhais huab tais thiab tus thawj tub rog uas saib xyuas ntxhais huab tais ntawd ploj hauv lub nroog lawm. Tab sis tsab ntawv thov txim no kuj tuaj nrog ib lub txim loj kawg nkaus uas yuav caw ntxhais huab tais rov qab mus zaum no. Txiv huab tais Vaj Hmoob yuav nrhiav txhua tsav txhua yam los rau hauv lub tsev kawm kom ntxhais huab tais tsis txhob ntshaw tawm mus rau sab nraud, tiam sis ntxhais huab tais yuav raug txwv tsis pub tawm mus rau sab nraud li peb lub hlis. Txawm yog hais tias txiv huab tais muaj chaw tawm es coj cov tub kawm thiab cov tub ntxhais huab tais uas tuaj txhua txhua lub nroog hauv no tawm mus los ntxhais huab tais Paj Nyiag yuav tsis muaj cai tawm mus li peb lub hlis. Dua ntawd lawm, txiv huab tais Tsav Fwj Koob kuj tau tshaj tawm ib tsab xov xwm zoo rau lawv sawv daws. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob tau teeb tsa rau xib fwb Paj Oos los ua tus txoov thawj tswj loj tshaj plaws nyob rau lub vaj loog no. Lub hwj chim txoov thawj tswj mas tseem loj tshaj li cov thawj txiv tsav xwm txhua leej txhua tus lawm thiab. Txhais tau hais tias muaj cai yuav luag nrawg nrog txiv huab tais kiag lawm. Yog tawm hauv vaj loog mus, yog hais tias txoov thawj tswj txib li cas cov tub rog yuav tsum tau ua li ntawd, thiab tsis tag li ntawd, yog txoov thawj tswj xa cov nyom txiv huab tais tej lus txib los yeej tau tib si, cov tub rog yuav tsum mloog. Qhov no yog lub hwj chim loj ntawm txoov thawj tswj uas txaus ntshai kawg nkaus. Yog hais tias tus txiv huab tais twg tsis ntseeg ib tug neeg twg heev npaum li cas, nws yeej tsis lam yuav tso rau tus tib neeg ntawd sawv los ua txoov thawj tswj ib zaug hlo li. Tab sis qhov xwm txheej zaum tag los ntawd yog lub tswv yim los ntawm xib fwb Paj Oos tag nrho xwb. Yog li no, txiv huab tais thiaj li tau teeb tsa rau xib fwb Paj Oos los ua tus txoov thawj tswj. Thiab nyob rau zaum no los xib fwb Paj Oos kuj lees txais yam zoo xwb, vim nws paub hais tias qhov xwm txheej zaum no yeej yuav tsum nrov ncha mus rau ntau tus txiv huab tais. Thaum lawv paub txog lawm, yog hais tias xib fwb Paj Oos tsis muaj ib lub meej mom twg ruaj khov, thaum no ntshe yuav muaj kev phom sij rau nws. Ib tug tib neeg ntse, lawv yuav tsis nthuav lawv txoj kev ntse rau lwm tus, vim yog hais tias phom sij heev rau lawv txoj sia. Yog thaum koj nthuav lawm, koj yuav tsum yog ib tug neeg muaj meej mom loj, sawv daws thiaj li yuav rhiab ntshai koj, ho yog tsis li ntawd mas yuav rov qab phom sij rau koj tus kheej xwb. Ces qhov xib fwb Paj Oos lees txais lub meej mom zaum no los twb yog vim li no xwb. Thaum no lauj, ntawm qhov xwm txheej zaum tas los ntawd uas Paj Nyiag, ntxhais huab tais Paj Nyiag xav hais tias ntshe yog Lwj Xeeb yog tus coj nkawd mus ntsib tej teeb meem hauv lub tsev twm txiaj ntawd, thiaj li ua rau ntxhais huab tais poob rau txoj kev phom sij, thiab Lwj Xeeb los tseem tsis quav ntsej nws thiab txog thaum kawg Lwj Xeeb dim ho nws tseem yog tus mag ntxiab, thiaj li ua rau ntxhais huab tais ntxub thiab chim kiag rau Lwj Xeeb lawm. Tiam sis Lwj Xeeb tsis paub txog hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi tiag, nws tsuas xav hais tias yog ua cas ntxhais huab tais thiaj li yuav chim ntev ua luaj li. Thaum no cov tub rog tau xa ntxhais huab tais thiab thawj hau rog Lwj Xeeb nrog rau Lwj Xeeb tus thawj tub rog uas yog Nkauj Xyo Mim, lawv tuaj mus txog ntua rau hauv lub nroog Vaj Hmoob. Thaum tuaj mus hla dhau ntawm lub tsev twm txiaj mas ntxhais huab tais ntsia Lwj Xeeb qhov muag nruj qees, thiab ua qhov muag tav toj zas ntsia tuaj mus rau Lwj Xeeb, ua rau thawj hau rog Lwj Xeeb ces yeej ua tsis tau li cas, tsuas tau tib qho nyo hau nyem xwb. Lwj Xeeb lub hom phiaj uas nws xav tuaj nyob rau lub nroog Vaj Hmoob no txhawm rau txoj kev kawm thiab qhov ntxiv, yog ib kauj ruam uas ze rau qhov nws yuav mus ze rau txiv huab tais Zeej Yim, txhawm rau qhov yuav mus pauj kua zaub ntsuab rau nws tsev neeg. Qhov uas nws nkag siab yuam kev hais tias txiv huab tais Zeej Yim tau tua tsev neeg uas yog nws tsev neeg ntawd, ces txawm ntev npaum li twg thiab dhau ntau tsav ntau yam teeb meem npaum li cas los Lwj Xeeb thiaj li tseem tuav rawv qhov ntawd cia rau nruab siab yuav tsum tua kom tau txiv huab tais Zeej Yim xwb. Tiam sis vim txoj kev ntsim siab lawm, Lwj Xeeb thiaj li xav hais tias yuav tsum ua kom nws mob siab tshaj plaws, nws plam tag txhua tsav txhua yam, kom nws paub txog txoj kev uas plam txhua tsav txhua yam ntawd, kom nws mob siab tshaj plaws ua ntej thaum uas Lwj Xeeb yuav tso txiv huab tais nyob nrog txoj kev lwj siab ntawd. Tab sis txhua yam no yuav tsum yog Lwj Xeeb tuaj rau ntawm lub nroog Vaj Hmoob no tuaj noog kom tau seb txiv huab tais Zeej Yim ho muaj tub muaj ntxhais li cas tuaj nyob rau lub nroog ntawm no. Ces nws kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus uas txhua txhua tus huab tais tuaj nyob rau ntawm no, txhua tus tub ntxhais huab tais yuav tsis muaj kev sib qhia npe thiab yuav tsis muaj leej twg paub hais tias koj tuaj lub nroog twg tuaj, koj tuaj lub teb chaws twg tuaj, koj yog tus huab tais twg. Vim ntawd yog qhov txwv uas yuav tsum tau npog tuag nthi. Yog tsis li ntawd yuav muaj kev phom sij los txog rau yus tus kheej thiab yog txiv huab tais Vaj Hmoob paub txog qhov ntawm no, tus ntawd yuav raug rau txim. Ces thaum no lauj, thaum tuaj txog rau ntawm lub vaj loog, txiv huab tais Vaj Hmoob tau tawm tuaj txais tos nyob rau zaum no, nrog rau cov tub rog thiab cov tub ntxhais huab tais mas sawv nyob rau ob cag sawv daws saib zoj pes zaws. Yeej tsis muaj leej twg paub hais tias tuaj lub nroog twg tuaj, vim rau qhov hais tias cov tub rog xa tuaj yuav tsis hnav khaub ncaws tub rog, tiam sis yuav hnav cov khaub ncaws uas txiv huab tais Vaj Hmoob xaiv kom hnav tuaj xwb. Nws yog tib ce zoo tib yam nkaus li txhua txhua tus ntxhais huab tais tuaj txhua txhua lub qhov chaw, txhua txhua lub teb chaws tuaj xwb. Tsuas tau tib qho xav hais tias tus ntxhais huab tais ntawd tuaj qhov twg tuaj ne, yog lub nroog twg tiag. Ces thaum no nyob li ntawm Lis Koob Thaij los kuj tuaj sawv nyob rau puag saum tus ntsa yeej ntsia tuaj mus, vim rau qhov hais tias nws txaj muag ntsib ntxhais huab tais Paj Nyiag lawm. Nws paub hais tias qhov teeb meem zaum no uas ntxhais huab tais Paj Nyiag nws ploj mus los twb vim yog nws xwb. Lis Koob Thaij xav hais tias cia kom zoo caij nyoog kom txhob muaj neeg coob coob tso, Lis Koob Thaij mam li nrhiav txoj hau kev mus ntsib ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab mus thov ntxhais huab tais zam lub txim. Vim yog Lis Koob Thaij yog tus ua lawm, nws yuav tsum tau lees lub txim thiab. Tiam sis yog hais tias Lis Koob Thaij qhia tej no rau txiv huab tais Vaj Hmoob paub, teeb meem yuav loj thiab dav mus deb tshaj li qhov no. Yog li no Lis Koob Thaij thiaj li txiav txim siab hais tias cia nws mam li thov txim kiag ntawm ntxhais huab tais hauv ntej, ntxhais huab tais xub ntiag xwb. Tiam sis kuj muaj ib qho xwm txheej ua rau Lis Koob Thaij poob siab nthav, ua rau nws xav tsis txog hlo li. Thaum nws tig mus ntsia pom tus thawj tub rog uas nyob rau ntawm ntxhais huab tais lub tsheb nees ib sab, txawm yog hais tias tus thawj tub rog yuav ntoo koos mom thiab npog ntsej muag zoo lawm los, thaum ntsia tuaj mus pom tus caj ntsws thiab ob lub qhov muag xwb, ces twb ua rau Lis Koob Thaij poob siab nthav. Lis Koob Thaij xav zoj hais tias ua ciav yuav thooj ua luaj li, nws thiaj li nqis kiag saum tus ntsa yeej los mus nyob rau hauv qhov qis zog no ntsia tuaj mus. Thaum tuaj txog ntua, tus thawj tub rog thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees thiab los mus qhib kiag lub tsheb nees. Ntxhais huab tais nqis plhuav los, tus thawj tub rog thiaj li cev hlo nws sab tes mus tuav kiag ntxhais huab tais nqis plhuav los txog rau hauv no. Thaum no ces tus thawj tub rog tig tuaj mus tim tim rau Lis Koob Thaij lawm ntag. Lis Koob Thaij saib zoj ua ciav, puas yog hais tias nws qhov muag txaij xwb los yog hais tias ntoo kaus mom zoo dhau lawm es pom tsis tseeb zoo li thooj xwb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tuaj mus hawm zog rau txiv huab tais Vaj Hmoob. Ces Lis Koob Thaij nyob deb deb ntsia tej lus uas txiv huab tais thiab ntxhais huab tais nkawd tau tham los yeej tsis hnov hlo li. Thaum txiv huab tais tau xa ntxhais huab tais rov qab mus rau tom nws lub chav nws lub chaw tag lawm, ces nyob rau hmo no txhua tsav txhua yam kuj rov qab los ntsiag tag. Thaum no Lis Koob Thaij nws pw, nws tsis nco xav txog ntxhais huab tais Paj Nyiag, tiam sis hauv nws lub siab yeej xav txog tus hluas, tus thawj tub rog uas thaum cev hlo sab tes mus txais nkaus ntxhais huab tais Paj Nyiag sab tes ntawd. Xav tsawg zaj los ua ciav yeej khuam rawv hauv siab xwb. Ces Lis Koob Thaij hmo no nws thiaj li tsis tau maj mus ntsib ntxhais huab tais. Twb dhau los tau peb hmo tom qab, yuav txog lub sij hawm uas Lis Koob Thaij yuav rov qab mus rau puag pem lub tsev kawm tshwj xeeb uas nyob rau pem txiv huab tais lub nkuaj twm, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub nkuaj twm ntawd. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li txiav txim siab hais tias cia nws mus ntsib ntxhais huab tais thiab mus thov txim rau ntxhais huab tais tso ua ntej thaum nws yuav mus. Ua ciav sawv daws twb pw ntsiag tas, tsuas hnov cov kab cuv li quaj zom pem zaws. Lwj Xeeb tsim dheev rua kiag lub qhov muag los vim yog nws lub pob ntseg hnov ib lub suab nrov rhuaj rhuaj no. Txawm yog tej miv nas tsuag yuav ua phov nrov npaum twg los twb tsis tsa tau Lwj Xeeb kom nws tsim dheev los li no. Ho lub suab no nrov yau yau xwb, yog ib lub suab uas zoo yam li tej tib neeg lwg cov nplooj, nws kwm chwv ob daim nplooj kiag xwb, ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees nyas quav txias tam sim. Thaum no Lwj Xeeb maj mam ntsiab ntho tau nws rab ntaj ntawm ib sab, lub yias loj zog lawm ces Lwj Xeeb thiaj li kav liam tsis nqa. Lwj Xeeb dhia tawm plaws ntawm nws chav rau nram sab qhov rais, ces Lwj Xeeb maj mam nyas raws kis tsev los rau tom sab tsev yuav mus rau tom ntxhais huab tais thiab Nkauj Xyo Mim nkawd. Thaum no Lwj Xeeb txawm hnov sib tham li loo li loo tom ntxhais huab tais taw rooj tuaj. Lwj Xeeb mam li saib no ua ciav ntxhais huab tais nrog ib tug nyuam hluas tham, pom nraub qaum xwb, thiab lub paj teeb cig nplis nplis pom ntxhais huab tais lub ntsej muag xwb. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua ciav twb lig tau npaum no, koj tseem tsis tau pw thiab Lwj Xeeb? Ua rau Lwj Xeeb tig hlo nraub qaum npuab kiag rau ntawm ib phab phab ntsa, nkaum kiag rau nram hav, xav zoj hais tias ua ciav tsaus ntuj npaum li no, ntxhais huab tais tseem ntsia pom Lwj Xeeb thiab. Ces Lwj Xeeb mloog zoo zoo hnov ntxhais huab tais lub suab hais tias, Kav tsij rov qab mus pw os. Thaum no Lwj Xeeb nkag siab hais tias ntxhais huab tais pom Lwj Xeeb lawm lauj. Ces Lwj Xeeb thiaj li nyas quav txias ceev nrooj rov qab lug zoj rau nram qab tsev nce hlo rau saum lub qhov rais. Ces ua ciav txawm hnov ntxhais huab tais thiab tus nyuam hluas ntawd sib tham lub loo lub loo. Thaum no Lwj Xeeb lub chav nws nyob deb rau nram no lawm ces thiaj li mloog tsis tau hais tias yog nkawd sib tham dab tsi. Qhov tseeb tiag ces ntxhais huab tais xav hais tias ua ciav thaum tuaj txog rau pem txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog lawm, Lwj Xeeb ho coj txawv tus qub lawm. Zoo yam li nws tsis ntshai ntxhais huab tais li lawm, ho zoo nkaus li nws yeej tsis paub hais tias ntxhais huab tais twb ntxub thiab chim rau nws li. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog koj muaj dab tsi yuav tham los tag kis kaj ntug mam tham, thiab yog tias yog hauj lwm maj npaum li koj hais tiag, ua ciav wb twb taug kev tuaj ib hnub no koj ho tsis tham qhia rau kuv. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ha, koj hais li cas no? Taug kev tuaj ib hnub. Tam sim ntawd ces ntxhais huab tais twb hais tias, Lwj Xeeb, yog tias koj pheej tseem coj li no, kuv yuav ceeb toom tej teeb meem no mus rau kuv tus nus kom cia li rub koj rov qab. Ces ntxhais huab tais cia li muab qhov rooj laug kiag kaw kiag rau lawm. Thaum no ua rau Lis Koob Thaij ruam tag. Ces Lis Koob Thaij thiaj hais nraum zoov no mus rau hauv tsev hais tias, Tag kis kuv yuav rov qab mus lawm, ntshe yuav yog li 10 tawm hnub tom ntej no kuv mam tau rov qab los. Muaj dab tsi los kuv mam li los nrog koj tham kom to taub. Nyaj tej zaum txog thaum ntawd koj yuav tsis chim heev npaum no lawm. Kuv thov txim os. Txawm Lis Koob Thaij hais li ntawd los yeej ntsiag to xwb, tsis muaj suab sab dab tsi teb tuaj. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tig rov qab lawm. Nkauj Xyo Mim yeej hnov tej lus no, tiam sis nws mloog lub suab thooj thooj li Lwj Xeeb lub, tab sis nws paub hais tias tsis yog lawm, tus no tsis yog Lwj Xeeb. Yog hais tias nws pom lub ntsej muag ces ntshe nws twb yuav cais tsis tau lub suab hais tias yog leej twg lub li lawm, vim hais tias pom lub ntsej muag thooj dhau lawm. Nkauj Xyo Mim nws chav thiab ntxhais huab tais chav nyob sib puab kiag xwb. Thaum nws hnov sib tham nws xav hais tias ntshe Lwj Xeeb tuaj cuam tshuam, ib yam li Lwj Xeeb xav hais tias ntshe ntxhais huab tais pom Lwj Xeeb xwb thiab. Ces thaum no Lis Koob Thaij rov qab los. Lis Koob Thaij tsis hais tias nws yuav los teg los dhau plaws xwb, nws haj tseem los nyas xauj seb ntxhais huab tais Paj Nyiag tus thawj tub rog uas muaj lub yias hlau loj loj ntawd yog tus zoo li cas. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li maj mam muab lub qhov rooj maj mam laug. Lwj Xeeb nws hnov nyob rau sab nraud ces Lwj Xeeb xav hais tias ntshe Lwj Xeeb maj mam laug ib yam li Lis Koob Thaij xav thiab. Nkawd ob leeg thooj txij laug, Thaum pom dub lug sab nraud, Lwj Xeeb thiaj li tib laug ua nws lub qhov rooj nrov zawg qhib tag nrho. Nyob rau sab hauv dub nciab tsaus nti xwb, tiam sis sab nraum no qaim hli thiab ua rau Lwj Xeeb pom Lis Koob thaij tseeb tseeb, ua rau Lwj Xeeb ceeb plhaw hais tias ua ciav ho yuav muaj ib tug Lwj Xeeb nyob rau sab nraud thiab lauj. Ces Lwj Xeeb thiaj li thaub qab kiag dhia deb nkaus li ib dag rau nram hav thiab npaj zoj nws lub nrig. Ho Lis Koob thaij los fo ntais tam sim thiab lauj, tig hlo dhia kiag ob plhaw nrov toog rau nram hav. Lwj Xeeb nthe nqho hauv tsev tuaj hais tias leej twg? Lwj Xeeb zuag zog rab ntaj lauj hlo nrov seeb tam sim, tawm plaws tuaj txog sab nraum no xwb ces twb ploj lawm. Lwj Xeeb saib kiag ntawm tus laj kab pom dhia dub lug nrov voog rau sab nraud lawm, ua rau Lwj Xeeb ces yoob tag, xav tsis txog hais tias yuav muaj ib tug neeg nyob qhov twg thooj yus tag npaum li no thiab. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.